Tate thu. Tate aw, na nu le na pa uh thu na man ding uh na Khristian ngeina uh hi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa uh zahtak in cihna ahi hi. Khamna thu tawh kizom pah hi. Hong hoih hong hi ding, na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh heh theih nadingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin ta in hilhin panta un. Tote le silate thu. Silate aw, launa le linna tawh na leitung tote uh thu mang unla, Khrist na nasepna mah bangun lungsim takpi tawh nasepsak un. A hong pahtak ding unla, Pasian hong deih bangin lungsim takpi tawh na sem un. Mihingte na sem le kingaihsun loin Topa na a sem bangin kingaihsun unla, thanopna sem un. Salte ahi a, sal ahi lote ahi zongin na hoih sem mi khempeuh Topa in thaman hong pia ding hi. Lamtak thei ta un. Tote aw, silate in note hong bawl mah bangin note in zong amaute limbawl unla, hong gawmgawmna tawh zang kei un. Tote aw, silate tung uh panin to khat khutnuai ah na om ahihna uh leh tua Topa min i kuamah in maitang zahtak tuam nei loin a kibangin mi khempeuh thu a khen ahihna thu na phawk ta un. Amen. Hi tengah i gen suk gawp ding zong om kei, kician sitset mahmah mete. Ei mai panmun tek ciat i tel mahmah ding a kisapna. Tate aw, na nu, na pate uh thu na man ding uh na Khristian ngeina uh hi ci. Khristian mi khat i hih nak leh na nu na pa, "Hei, ka thu mang o." Tua ci-in gamta o, tua ci o cih cih kul nawn lo-in ah, i gamtat zia ding tua Pasian sungah mete, Pasian i kammal sungah om khin ahihna mete, Lai Siangtho in hong kimu thei hi mete, Lai Siangtho sungah. Inah tua ciangin ah thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in ci. Hih pen leitung ei nuntakna, leitung mite a dingin mete, thupiak a lian pen thukham sungah zong mete, thukham 10 ah a pa nu le pa zahtakna. Hi inah hih thupiak a lian khat cih ciangin ah i nu le pa zahtak, Kawlte bang hileh mete, ei kei theih tantan ah Kawlte bang hileh a nu le pa uh pen zahtak pia ngiat maw. Amau pen Khristian mi hi khol lo napi inah, a mai-ah mete, a nute khawng i mai-ah kun inah sikhu kei mete, kun inah thupha dawh ci ni maw, thupha dawh inah tua dan inah zahtak pia. Inah ei Khristian ten pen tua na zang lo ci ciat e maw, tua na zang lo ci ciat inah, a hang tu hun hun ciang inah, tu lamlam ciang inah mete, kha banga Pasian i Lai Siangtho khawng i simsim ciang hi mai lo dia mete, i bang khawngte i sep theih nadingte pen Lai Siangtho khawng mah simsim inah, Pasian thu mah lungngaingai inah, Pasian hong itna mah tel lehang pen nu le pate tungah zong mete, i bawl zia ding, i bawl dan ding a na kithei ahihna maw. Inah tu lamlam ciang zong nu le pate tung khawngah i thupha kidawh mete, i sa khawng kigawh, ahih kei leh i thupha dawh a sa i gawh tang ci-in sum khawng kikhak, tua dante zong ei a dingin a mete, i thupiakna i nu i pate tungah i sep dinga a pelmawh a mete, Lai Siangtho in a gen mah bangin ah i sep ding a pelmawh ahihna mete, kimu thei ei. Tua dan hi kei ve aw na ci uh leh la no nan sim kik ding maw. Inah tua ciangin ah na nu le na pa zahtak lecin cihna hi a, khamna tawh kizui kizom pah hi. Zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi ci. Hi zong i nu i pa i zahtak leh, nu le pa Lai Siangtho sung pawlkhat ah nu le pa a samsia mi pen si ding ci ziau mete. Hi ne, i nu i pa i zahtakna pen ei a zahtak hi na, ei i zahtak hang amau ahi lian luan tuam ding cihna hi lo e maw. Ei nu ei pa pen i zahtak leh ei hampha hi ziau. Tua mah banga Pasian zong en i phat loh hang amah mi khempeuh in na phat thei lele, gentehna in ah tu hih sungah biak ai om ziahzuah hi veng maw. Tua pen kei biakinn tung ngawn ing e, tung lel ing e, kei phat nong kul nawn kei e, mate, kei i pahtawi zong kul nawn kei e, ci kha thei. Ahi zongin ah biakinn ka tun veve, a hopihna khat teitei tawh ciah khan, ciah ning i cihna ahi zong. Tua dan mah in ah mate Pasian zahtakna mah, hih i nu i pa zahtakna ahi zong. Nu le pa it, it cih ciangin ah, bang ciang, amau leitung muh theih tuamtuamte hangah it ding hi lo in ah, mate, i itna zong lak zel ding, i itna zong theisak zel ding. Ei mi pha deuh bang, mate, ei mi pha deuh bang, bang ci hiam cih leh, nu le pate tung khawngah lungdam koh ding kizum, kizum e. Hai, lawmngaihte tung khawngah hong it ing, hong ngai ing cih ding pen lawm mahmah napi in ah, i pianna i nu, mate, i pianna i nu, i nu i pate tungah, i nu tungah lungdam ko, lungdam ing ei nu, hong it ing ei, hong ngai ing ei cih ding pen zum, kizum, mate, kizum in ah tua pen tu pan a kipan, mate, zum nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in gen khin ta hi ven maw. Lai Siangtho in hong gen khin ahih manin ah, Topa i zahtaknate tungtawnin i nu i pa i zahtak zia ding zong Lai Siangtho in, mate, nu le pa i zahtak zia ding zong hong hilh hi cih kigen nuam ing. A neu 4-na ah, pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin ta in hilhin pantah un ci. Ei, i tate pen, kei pa hi ta ing ei, kei deihdan bek a gamta ding cih theihdan zong na hi guapguap pah lo, mate, pate a dingin ah. Tate deihdan, ka ta pen koi danin ta in, koi danin hilh leng aman hong zui zo tam maw, aman a sang tam maw, aman a mang tam maw ci-in ah, mate, tampi tak kihilh thei hi cih lungdam ing ei. Siamah nu zong muak pah ni leng, paisuak pah le. Halleluiah. Tuni hong thum mahmah ing ei, hong nauciah kha ing. Zingsang lolbel maw, haksa sa mahmah ing ei. Lungsim siang taka kong win khanna hi maw. Siate le mimal kim pawlpi mi a neu a lian khempeuh hong thum ing cih tua hong gen masa nuam ing. Tua khit cianga tuni pen nute ni maw, Happy Mother Day ci zong maw, a thaka khatvei hong gen nuam ing ei. Nute ni ahi mah banga i Nipi ni simsia i Bible study paidana hi lo a maw, tuni a tuam deuh i Lai Siangtho sunga om nute ahi maw, teekte dinmun, mote dinmun cih maw, tua tawh kisai-a Ruth hong teel ing. Ruth a lian 1. Hih Ruth sunga en ding hi lehang pen i Naomi i theih khitsa hi maw? Naomi le Ruth tawh Orpah cih numei thum maw? Numei thum i thu kimu kha hi maw? Tua hanga Ruth a lian 1 a neu 1 pan 5 i vek ua simkhawm ni maw? Ruth a lian 1 a neu 1 pan 5. Tua i mu le simkhawm ni. Thukhente in a uk hun lai-in tua gam sungah kialpi tungah Judah gam sungah Bethlehem khuami khat a zi le a tapa nihte tawh Moab gamah a pem dingin a pai uh hi. Tua mipa min Elimelek hi a, a zi min Naomi hi-in a tapa nihte min Mahlon le Khilon ahi hi. Amaute pen Judah gam Bethlehem ah Ephraim mite ahi uh hi. Amaute Moab gamah pai-in tua lai-ah om uh hi. Ahi hangin Naomi pasal Elimelek si a, a tapa nihte bek tawh tua nu a om hi. Hih a tapa nihte in Moab mite zi-in la uh hi. A khat min Orpah hi a, a dang khat min Ruth ahi hi. Tua lai-ah amaute kum 10 bang teng uh hi. Tua ciangin Mahlon le Khilion si hi. Tua nupi in a tapa nihte le a pasal in sihsan hi. Ci maw. Hih sungah ci leng i Elimelek-te i innkuan thu maw, kimu kha. Amau pen bangci hiam cih leh i Bethlehem ah, amau pen Bethlehem khuamite uh hi na. Tua hun laitaka Bethlehem ah kialpi a tun ta ciangah amau bang hi hiam cih leh i Moab gamah maw, nek le dawn a nopna mun Moab gamah pai in a, tua tengah kum 10 teng uh. Tua kum 10 a tengna sungah tapa nih nei ahih mana maw, a tapate ading zong mote laksak. Tua a mote pen Orpah le Ruth kici maw. Tua hi na, hih sungah en ding hi lehang pen ei i gen nop pen tua nute nih ci ciang maw, nute thu bek la ding hi hang ci. Tua hi na, Naomi ci pen maw, amah pen nu khat zong hi. Tua khit cianga teek khat zong hi. Amah i nuntakna sungah bangci hiam cih leh, hih a mote pen aman koi ci dana siasan hiam cih leh, a sunga piang a tate mah banga maw, aman bawl hi ci kimu ahi ve. Bang hang hiam cih leh, a sunga tate banga a bawl mana a mote in zong maw, it mahmah ci pen maw, i Lai Siangtho sungah kimu kha, kimu khia hi maw. Tua khit ta cianga a neu 11 pan 13 sim kik ni. A neu 11 pan 13 maw. Ahi hangin Naomi in, "Kilehkik un, ka tanute aw, bang hangin hong zui ding na hi uh hiam? Note pasal dan ding ka hi hiam? Kilehkik un, ka tanute aw, na pai nading uh na pai un. Bang hang hiam cih leh pasal nei dingin ka teek lua ta hi. Pasal nei dingin ka lamet in cingmang leh zong, tuni tak mahmah in pasal nei-in tapate nei phial ta mah leng zong, amaute khan khit dong ngak zo ding na hi uh hiam? Topa in kei hong bawlsia ahih manin, hih takin kei ka lunggim zaw hi," a ci hi. Maw, hih tengah cih leh a tate nih a sih ta cianga bangci hiam cih leh, a mote maw, a mote kiangah a inn uh a ciah kik dinga gen ahi ve. A inn uh a ciah kik dinga a gen hanga a mote in pen a nu, a pianna a nu sang, a innkuanpihte sanga it zaw cih pen maw, hih tengah kimu ahi ve. A sawl cih taka a sawl, ahi hanga a tanute pen, a mote pen ciah ding ut vet lo. Bang hang hiam cih leh, a teeknu pen mihoih mahmah leh, tua khit ta cianga hih tengah ci leng hih Moab gam mite cih pen amau Pasian thu um lote uh ahi ve, milim biate uh. Ahi hanga hih Naomi-te innkuan pen, Elimelek Naomi-te innkuan pen amau Bethlehem khua pana hong pai hi na, a nungta Pasian bia uh. A nungta Pasian bia bek tham lo, hih Moab gam hong pai uh ta cianga a Pasian uh amau keng uh ahi ve. A nungta Pasian mah tua milim biakna khua om hi mah ta se leh, amau innkuanna Pasian bia bek tham lo, amah i a mo dinga a lak maw, Moab numei nih zong a Pasian i itna lakkhia maw, Pasian i thu hoih taka lim taka gen ci kimu maw. Tua sungah Pasian i itna khawng i gen nop le pen ei mahmah ina Pasian i itna hi ci pongmawk ina, en itna nei kei leng maw, deihsakna nei kei leng kuaman i kampau, i gamtat pen kuaman hong ne zo lo. Tua hi na, hih Naomi i gamtatna hi zonga, a kampauna, ama i luhekna khempeuh ah pen bang hiam cih leh Jesu Pasian i itna maw, Pasian i itna pen limlak ahih mana a mote ngel in zong a nu pen, a mo, a teeknu pen it mahmah hi ci maw. Kimukhia hi. Tua khit ta cianga a tate nih a sih khit ta cianga a teeknu in, hih ka mote hi kei deihdeih dan hi, ei lam bang ci lehang, pasal i nei ta cianga ei numeite pen i pasal lama ten hong lei ai ve maw. Tua in amah pen a kileisa hi, ama thuthu hi kei. A nungsang lamah i banga tawh kisai nawn lo hi kici maw. A hiang hi tengah Naomi a teeknu in a bang ci hiam cih leh, a tate a om nawn lo cianga a mote pen khahkhia kik maw. Na nute kiangah, na pianna nute kiangah, na khua na tui-ah na om un ci-a a khahkhia kik cih pen maw, kimukhia hi. Tua tengah a neu 14 zong khatvei sim lai ning. Tua ciangin amaute a kap kik uh a, Orpah in a teeknu namin ciah in, ahi hangin Ruth in a teeknu beel hi ci maw. Hih tengah a u Orpah pen bang ci hiam cih leh, a nu in a sawlsawl ta cianga, a teeknu in a sawlsawl ta cianga aman zong thumang taka a nu namin a ciah kik ahi ve. Tua hi-in ah ei i nuntakna sungah zong khat veivei cianga Orpah dan a kiom thei. Pasian thu ah sungah kidiah mahmah khin ta. Ahi hanga haksatna buaina khawng om ta cianga bang ci hiam cih leh, khat veivei ciang kileh kik maw, i ngeina mah kitung kik zel. Tua hi-in ah ei i nuntakna sungah Orpah banga i nungta kha hiam ci maw, tuni-a i kingaihsun kik ni. I haksatna bangzah om ta leh nawk ding maw, ahi kei leh i, aw, Pasian in zong lemsa hi inteh ci-a puk kik ding hiam ci maw. Tua Orpah tungtawna i sin ding thu ci tua maw, hong hawmsawn nuam ing ei. Tua khit ciang a neu 16 le 17. A neu 16 le 17. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusia ding ahi a, nang panin ka ciah kik nading ahi zongin hong ci nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na piaina ah ka pai ding a, na giakna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Maw, 17 zong hi ei. Na sihna ah si-in ka kivui ding hi. Sihna cih lo buang thu dang hangin kong nusiat tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi, ci maw. Hih tengah Ruth pen a lungtang khauh mahmah, songphiat chet maw, pen kiptaka nei cih kimu ahi ve. Tua hi-in ah a teeknu in ciah a sawlsawl ta leh pen amah pen ut vetvet lo maw. Na paipaina ah kei hong pai ding, na giakna munah kei giak ding, na Pasian pen ka Pasian, na mite pen ka mite hi ding hi ci. A neu 17na bang maw, pulpit tungah kilethatte, siate in ah nu le nupa thakte a gen mah bangah amah zong kiciam ahi ve, Pasian mai le maw, a teeknu mai-ah. Bang ci hiam cih leh, sihna ah, na sihna ah ka kivui ding a, sihna cih lo bang buang, sihna cih lo buang maw, thu dang hangin kong nusiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen ci. Tua dan a songphiat chet bangah i khainkhai mahmah a, amah songphiat chet a ciah ta ciangah bang ci hiam cih leh, a teeknu in zong maw, nial zo nawn lo in ah, a monu Ruth tawh Bethlehem khua ah a ciah kik ding a hong pai uh ahi ve. Tua dan a hong pai ta ciangah Ruth i nuntakna sungah en ding hi lehang, amah i it zong ithuai maw. Tua khit ta ciangah amah pen tisa nei, citak, tua khit ciang nakha musi, i lungduai thumang, thumang maw, thumang mahmah hi-in ah, a sep ding khat khawng pen bel i bangah nauso lo a maw, i sem. Tua khit ta ciangah i hih haksa hi leh koici hi ding ci-a maw, idea khawng zong a man nei hi ci maw, Ruth thu pana kithei kha hi. Tua hi-in ah a neu, a gol nihna sungah i tun ta ciangah bang ci hiam cih leh maw, Ruth in a neu 2, tua mah a maw, Tua dan a Naomi te hong pai ta cianga bang ci hiam cih leh, Naomi pen a khua hong tun ta cianga mi teng in ah dong ngeingai kei. Hua kum 10 bang sawt ta ci ta cianga min thei tel buang, tel lo buang a om ta cianga, hih hong paite pen Naomi te mah hi lo a hiam ci a maw. Tua dan a a kidot ta cianga maw, a neu 20 pana 21 sim kik lai ni. Amah in amaute kiangah, Naomi hong ci nawn kei un, Mara hong ci un. Bang hang hiam cih leh vanglianpa in nakpi takin kei hong gimsak hi. A dimin ka paikhia a, Topa in a hawmin hong ciahpih kik hi. Topa in kei hong gimsakin, vanglianpa in kei tunga gimna hong tungsak ahi ciangin, bang hangin Naomi hong ci lai na hi uh hiam, a ci hi, ci maw. Hih Naomi a cih pen bang ci hiam cih leh nopsakna maw, nopsakna, nopna cih ei ve, ama i a min a khiatna maw. Ahi hanga a pai kik ta cianga amau hih a pasal tawh, a tate tawh, a innkuan kim taka Bethlehem khua pana Moab gam a pai uh ahi ve. A neihsa khempeuh tawh a pai. Ahi hanga hong ciah kik ta cianga a pasal pa nawn lo, a tate pa nawn lo, a neihsate zong khat zong pa nawn lo maw. Tua hi-in ah a dim leta ka pai hanga tun kong ciah cianga kei a hawmpi a hong ciah hi. Ka min zong maw, Naomi ci-a zong gen ding zong, sap ding zong kilawm kei. Mara maw, Mara a cih pen bang hiam cih leh kha mahmah a ci. Topa in kei gimna tampi tak hong pia maw, i haksatna tampi tak aman na phulkha hi-in ah ka min tawh zong kilawm keng ci-a maw, na na gen ahi ve. Tua dana a gen ta cianga, ahi hanga Naomi i hoihna pen bang hiam cih leh, hih ci dana buaina khawng hong tuak ta cianga, hih tengah om suak lel ning e, hih ka mote kivaksak lel ning e cih lungsim nei vet lo-in ah, amah i a nungta Pasian kiangah hong kileh kik maw. A muan ding, a suan ding, a pasal, a tate a om nawn lo hanga, kei hong bawl Pasian, kei hong kem Pasian, ka Pasian kiangah ciah kik ning ci-a maw, a inn lam hong zuan kik ahi ve. Tua banga hong zuat laitak pen Topa in zong maw, a hun, a nite pen a lem penpen a maw, Topa in gelsak ahihna maw, a neu 22na ah kimu hi. 22 zong khat vei sim lai ni. Tua ahi ciangin tu-a bangin Moab gam panin Naomi, Moab mi a monu Ruth tawh hong ciah kik hi. Mangbu ham lak kipat laitakin Bethlehem khua hong tung uh hi, ci maw. Naomi zong Pasian lamah hong kihei ta ciangin zong, Pasian zong ama i hunte maw, ama i pai dingte, ama i omdan ding, a khuasak ding dante pen Kha Siangtho in zong na hilh pah maw. Tua hun laitak, hong ciah laitak pen i mangbu ham lak laitak hi-in ah, tua laitak pen an om laitak maw, an om laitak a ama hong ciah kha hi. Tua pen hong ciah kha hi lo-in ah, Pasian in a hun maw, a gelsak hi. Pasian sungah i om nak leh pen i mailam ding pen ei sanga Pasian in a hoih pen a, aman hong na heisak den maw, cih kithei hi. Tua khit ta cianga a lian 2 a neu 2na maw, a lian 2 a neu 2na, a lian 2 a neu 2na sim lai ni. Tua ciangin Moab mi Ruth in Naomi kiangah, lo ah hong kuansak inla, maipha ka muhna peuhpeuh ah pa an vui lakna a sang hong tawmsak in, a ci hi. Ken tua zong maw thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh tua hun i Naomi pen amah pen teek ta, na sem zo nawn lo ahi ve maw. Ahi hanga a monu pen mui lai khang lai. Tua hi-in ah, oh, tun ei hih tengah om bangmah nek ding om lo cih cianga va pai ni ngei ci-a, amah le amah ngaihsun a, amah le amah songphiat a, amah thu thu a, amah gamta lo cih kimu maw. A teeknu ahi a nu kiangah, Naomi kiangah maw, bang gen hiam cih leh, lo ah hong kuansak inla maw, lo ah hong kuansak inla, maipha ka muhna peuhpeuh ah hih an sang zonga pai ning ci-a a khun ngen ahi ve. Tua pen mote a dinga zong thupi mahmah. Khatvei cianga i teekte hoih inah a mo hoih lo, mote hoih inah a teek hoih lo ci pen ei Zomi lakah pen kizamun mahmah ahi ve maw. A masa pen i teekte hoih photphot le Naomi bang lungsim bang. Tun a tamzaw pen, tun ei pen i banga a le a lat tam mahmah ve, i tate tangval, kei bang hileh ka tate bang tangval ta maw. Tun a sawt lo a teek din mun a sin ding hi ta maw. Tua mah banga tun ei ta nei ciat i ve. Ta nei ciat hinah teek din munah ei a sin ding. Tua dana teek din mun i sin ding ta cianga ka mo in amah a neu zaw ka tapa zi hi ven, kei hong hoih bawl phot leh ken hoih bawl pan ning ci-a ei i lungsim ah om e. Ahi hanga hih tuni-a i sim Lai Siangtho inah bang gen hiam cih leh Naomi a teeknu pen a mote a dinga limpha na suak masa. Tua dana limpha suak inah a ta a sunga piang ta tanute mah banga a mote a it ta cianga bang ci hiam cih leh gamdang mi, minam dang, milim bia hi mah ta se leh tua a milim teng uh nusia inah a pasal i a itna sanga a teeknu i itna lianzaw ahih mana a teeknu i biakna pen biakpih cih pen maw kimukhia hi. Tua hinah ei nute i manphat dan i mo dinmun, mo dinmun i sin laitaka maw, i mo hoih i piang kei khak zenzen le zong maw, teek hoih beek piang ni ci maw. Hih Naomi tungtawn pana kihanthawn hi hang. A kei a kipan maw. Tua khit cianga tun i hunte pai ta maw, kei hong tung hak lua e. Tun hih ci dana hong gen mai ning in. Hih Ruth i nuntakna en ding hi lehang pen maw, a teeknu i limlakna pen tampi tak ama a dinga maw pongtette hoih hong piang tak cianga pen ama i nuntakna i a nungta Pasian thei bek tham lo a, a teeknu zong hong zahtak ei. Hih a pianna a nu a pate kiang pai le pen nuamsa e. Ei numeite i nungsang ciah leng nuam kisa mahmah e maw. I pasalte kiangah i inn sungah sila banga sep citaka i sep hanga inn ciah leng pen nuam kisa lua, i ut banga kiphah ziziah thei e maw. I duhduh bang ki-order ziauziau e. Tua dan khawng in ahi hanga Ruth in a tua teng a Ruth in zong a thei ahi ve. Ahi hang a tuate sanga a teeknu a it pen bang hiam cia, Pasian itna a teeknu na nei ina tua itna ina sikhup banga khup maw. Tua hina ei i nuntakna sungah zong tua dana itna i neih theih nading maw. Pasian, a nungta Pasian bia ing, a nungta Pasian nei ing i cih leh ei sungah itna a om ding maw. Tua thupi mahmah. Tua hina hih Ruth in zong a teeknu kiangah a sep ding a bawl ding a om nak leh zong ama i sep ding ahi hang a teeknu kiangah khun ngen ahi ve. Tua hina ei zong i sep ding na hoih sem ding, na hoih sem lel ing e, gen kul kei e cih dana la lo ina. Tua pen a bang hi hiam cih leh a teeknu bangmah a sep zawh loh hanga a pi bawlna maw. Tua banga a pi bawlna ina bang ci hiam cih leh maw, သူတစ်ပါးကို ရေလောင်းသောသူသည် ကိုယ်တိုင် ရေလောင်းခြင်း အကျိုးကို ခံစားရလိမ့်မည် a cih mah bang. Aman tua dana a bawl leh amah zong kibawl ding. Tun en zong tuate khawng gen kul kei, thusim kul kei ci-a i hih leh ei zong mi in hong thusim loh cianga na kisa mahmah e maw. Ei bawl dan liana hong kibawl cianga. Tua hina Ruth banga a pi bawl lehang Pasian mai le mite mai-ah maw, maipha ngah ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua bek tham lo a bang ci hiam cih leh maw, Ruth ina, a teeknu ina a tanu la hi, a mo la hi, Ruth a ding pasal hoih khat zonsak ahi ve. Tua dana ahi ta ciang mangbu vui a va zon ta cianga maw, Pasian i a lamdang dan, Pasian in lampi a honsak maw, i banga leplep tuahtuah bang a cih dana maw, Pasian in lampi na hongsak in Elimelech i tanau maw, mihau mahmah tangval, papi hi lo maw, tangval Boaz huanah va tung kha. Tua pen Kha Siangtho ina a makaih a Ruth pen a tonpih ahi ve. Tua hina Pasian i zia sungah, Pasian i deihna sungah i om nak leh i lampi ding khempeuh pen aman tavuan hong la ziau ahi ve. Ei i ngaihsut, ei i hong kan kul lo maw. Pasian in aman hong hei ziauziau in ah, tua hi na Ruth zong maw, Topan pasal hoih mahmah pia hi ci maw, tua kimukhia. Tua khit tak ciangah a tawp nadingah maw, Ruth a lian 4, a neu 14 pan 15. Ruth a lian 4, a neu 14 pan 15. Tua ciangin nupite in Naomi kiangah, tanau nei loin tuni-in nang a hong omsak lo Topa in thupha ngah henla, Israel-te sungah ama minthang ta hen. Amah pen nang a dingin na nuntakna hong pia kik le na khanghamna hong vakpih hi ding hi. Bang hang hiam cih leh tapa sagih sangin a thupi zaw, nangmah hong it na monu in tapa nei ahi hi. Monu nei a tapa ahi hi, a ci uh hi, ci maw. Hih tengah ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, tapa sagih sangah manpha zaw mo maw, Topan hong pia thei hi. Tua hi na, tanu nei lote zong lungkia kei un, na tate uh maw, i zite pen hoih taka bawl le uh cin na sunga piang tate mah hi na, tua na mote in Topan thupha hong piak nak leh tapa sagih sangah zong maw, manpha zaw lai ding hi, ci maw. Tua hi na ei numeite, mote maw, zong i teekte a dinga a khitui a luangsakte maw, a lungdamsakte maw, amau i gen mah bang, hih tengah Bethlehem khua a om nupite i gen mah banga Naomi a dinga a monu pen tapa sagih sanga manpha zaw ahi mah banga, ei zong tua dana a manpha zaw ding maw. Naomi banga a mote a it zo le Pasian, amah bekin Pasian um hi lo a, a innkuanpih teng zong Pasian thu sungah a pattah mah banga, ei nute zong i mo i tate Pasian sungah pattah ni. Miah Ruth banga maw, i teekte thudon ni, thusim ni, pibawl ni. Tua hi leh pen Topa i hoihna maw, Topa i maipha, mite maipha kinga i sep i bawlnate ah zong Topan thupha hong pia ding. I mo, i teekte a dinga tapa sagih sanga hoih zaw mo ka monu hi, tapa sagih sanga ka angtang pen ka mo hi, ci a maw. Amau zong a kisial theih nading go yu nai daw tu maw, a kisial theih zah donga ei zong maw, i teekte itna nei ni. Hih Orpah banga haksatna buaina tuak cianga maw, inn lam nungsang lam ciah a i ngeina banga Pasian sungah nuamsa khinta a, haksatna buaina tunta cianga i ngeina banga kileh kikkikte hi nawn lo a maw, Ruth banga songphia chem mankan taka ding taka ding tanga om ciat ding hi. I tan ciat Topan thupha hong pia hen. Kei gen sanga a tel zaw in Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Lungdam mahmah eng. Tun, phatna le biakpiakna mukaih ding worship team te Jesu min tawh muan. Amen, amen. Zang nop lua. Khutbetna phin ziahziah lai ni. Hun hong lap le bel za nuam lai hang ei mete. Nasia lua hi, Topan hong zatsak semsem hen aw. Tuni i vekin a ding to masa ni. I gei a om i nute ahi zongin a sanggam numei khempeuh lakah Happy Mother's Day ci-in a khatvei itna na lak khia masa vo le. A lianpen Pasian pahtawi nuam i hih manin a, tuzing i inn panin a, tate ahi zongin a, lawm le gualten thupha a kipaih zong om cin ding hi hang. Ahi zongin a tuni-in a hih tan ciang i nuntakna Topan hong tonpihna hang pen hih munah tuni-in a Bible study ahi zongin a nute hi lai a, kum 60 a val bang Topan i pawlpi sung hong behlap zihziah in a, thupha tampi tak hong sangsak in a, hih bangin i om theihna pen i Topa hehpihna hang ahih manin a, i Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tua ahih manin a, Halleluiah ci-in a thum i Topa hoihna uh pulak khawm masa ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tuni-in a nute ni ahi hangin a, nute hong piangsak i Topa mah i letsak kul hi. Amen. I pahtawi ding i Topa mah pahtawi ziahziah ding. Topa mah pahtawi khawm ziahziah ni maw. Amen. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem, phat dingin kilawm pen e. Zaila in ka phat nuam sasa leng ka nuam, zaila in ka awi cin lo. I pahtawi i Topa nang le kei i khanggui dongah, i tu i ta dongah thupha a kizomin hong pia nuam hi Topa hi. Amen. Tuni na nuntakna sung thupha sang lo na kisa kha hiam khatvei? I Topa hong itna lungngai khawm lai ni. Amen. I Topa in thupha hong pia nuam hi. Nang tawh a tungtungin hong omkhawm den nuam ni Topa hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang thupha hong pia nuam Topa hi. Khanggui kizomin thupha hong pia nuam hi Topa hi. Halleluiah. Hong pia hen, a maitang hong tangsak in, hong hen. Topa ka lungdam zen. Aw tu sawng dong ciang thupha hong pia nuam Topa. Halleluiah. Halleluiah. Nang a ding om tawntung hi ve, ute naute. Beisa kha pahpah kei ni. Lungkia pahpah kei ni. Lam le beisa pahpah kei ni. Nang a ding a tawntung ni Topa kiangah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khan nuai-ah hong zel aw, na lim nuai hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Na tawh bang hong phawk ciang, hang. Amen. Halleluiah. Zato Mangpa, thanna Mangpa na hi. Sianna hontawi, min lian pen To Jesu. Ka kumpipa na hi. Ka kumpipa na hi. Pasian zong na hi hi. Ka bangkim uh Topa. Ka bangkim uh Topa. Zato Mangpa. Damna Mangpa Jesu. Halleluiah. Ka kumpipa Jesu. Na min kong pahtawi ciang nuamsa lua hi Topa. Ka bangkim uh Jesu nang na hi Topa. Damna Mangpa Jesu nang na hi. I lungdamna zahzah i Topa tungah khatvei lungdamna kong khawm. Na khanuai-ah kote hong sem thei ni aw Topa. Na limnuai hong bel sak thei ni hong kisam uh. Nangmah nong ompihna, nisim naisim hun sim second minute in kisam den uh. Nang lo in maw, nang lo. Na kha nuai-ah hong zel aw, na lim nuai hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Sinlai va bang hong phong ciang, nang lo in dei cin thei kei. Vangai Jesu nang lo. Na kha nuai-ah hong sel aw. Na kha nuai-ah hong sel aw. Na lim nuai hong belsak aw. Ka lungdei nang lo om kei. Sinlai va bang hong phong ciang, nang lo in dei cin thei kei. Vangai Jesu nang lo. Vangngaih Jesu, nangmah in ah kote na kha nuai-ah hong selin, na lim nuai hong belsak in ah, tuni in cidam ludam takin ah biakbuk ah na tate hong kha in, lungdam kipak takin na min kong pahtawi theihna uh, lungdam kong ko theihna uh, na min kong phat theihna uh in ah, nangmah nong kep nong huaina, nong angzahna, nong itna le nong hehpihna hang ahih manin, na tungah lungdamna kong na min siang uh kong pahtawi uh hi. Tua hoih bel Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Kote in liamna a thuak, kote in bawlsiatna cilphihna a thuak, kote in a nuntakna hong pia Pasian aw, na minthang tawntung ta hen. Oh, tuni in ah biakbuk ah Topa Pasian hong pai, online pan hong kikhawmte ahi zongin, aw Topa, kha lungsim pumpi dam lo mite tungah Jesu na liam hangin a damna tung ngiat ta hen. Jesu na zawlkhialhna hangin a thahatna tung ngiat ta hen. Lamet bei mite tuni mahmah na thakin ah nangma kiang pan lametna thak a ngahna uh hi ngiat ta hen. Ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang kei hi ngiat hen la, a lungdam a kipak lungtaisan i lam hong zuansak ngiat ta in. Oh, Topa Pasian, na phuhsa pawlpi na man thupha nong pia a, nupi tampi, nute tampi nong pia a, tua bek hi lo in ah Topa Pasian, khangham nute mahmah zong nong omsak manin thupha nong pia manin tua lungdamna kong ko uh hi. Oh, Topa, nu khempeuhte in thupha ngah ta hen. Pi khempeuhte in thupha ngah ta hen. Oh, amaute tute a tu sawn uh ahi zongin khang kizom khang tul dongin ah thupha a ngah dingin Jesu min in thupha ka pia uh hi. Nu khempeuhte sepna bawlna hihna kalsuanna maipha ngah ngiat ta hen. Amau zing vaihawmnate sungah amau sepna kalsuanna nangma ompihna pen nopna tung ngiat ta hen. Khangham nute nong piak zong lungdam ung Topa, khansauna hong piaksak semsem lai ta in. A ciah luhte uh dam ngiat ta hen. Oh, Topa Pasian, tuni in nangma maipha zongin ah Topa na biakbuk ah hong paite ahi zongin, online panin hong kikhawm mite tungah ahi zongin, nangma kiang pan hong pai nopna, suahtakna, lungdamna, cihtheihnate hong tungsak hong ngahsak in ci-in Jesu min tawh na tua lungdamna kun thupha kipian thu ngen ta bek ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tutnate lem photphot ni ei maw taw. A lem thei penpen dingin ah tutnate, a siate ahi zong maw, khangnote in ah nunglam khawng ah zong maw, tutna ngah lo tampi om ahih manin ah, a lem thei pen dingin ah na leppih bo leh. Lem zaw deuh ta mete. Tutnai lem khet leh mete hunte damdam in ah paito ni in ah. Tuni pen i theihsa mah bangin ah maw, nute ni le nipi ni kituak in ah mete, nute ni lungdam taka maw taw biakinn siangtho zuan a Topa min a phat ziahziah a tate mimal kim Topa in a masa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Topa in ah thupha hong pia in ah i pawlpi sim ding thupha tampi tak tawh Topa in hong tonpih den in ah, a beisa hun in ah nungkal in ah sianu siamah Zaza damlohna tawh zatopi tung vat hi mah leh, siavuante i muanna khat tawh maw taw inn lam hong ciah kik thei ahih manin ah nemtuamna damna hong pia Topa tungah lungdam ko ngiat hang ei. Tua bek tham lo in ah Topa in hong behlap in ah maithak, naungek maw taw nauthakte zong behlap ahih manin ah Topa tungah lungdam hang. Tuni in ah i lawp taka i Topa min phat dinga hong pai nute khempeuh zong Topa in thupha hong pia hen la. Tuni in ah nute hoih mahmah ung mete. Nute ka hoih mahmah nading vua, khua ulsa luang zen a mete. Na sem in ah nute zite hong puahpuah, pate khutbetna tawh muak ngei, pahtawi ngeingai ni ei. Tuni pen maw, nute ka et et leh hoih lo khat zong om mahmah lo e. Hih lai-ah i pite bang hoih thei lua mete. Tang siset keu in ah maw, nute pite, nu cih min a kilo peuhpeuh numei khempeuh hoih mai ve ang aw. A zah nih banga Topa in hong hoihsak e maw, bang hang hiam cih leh pate hang hi. Pate zong nasep na bawlna khempeuh uah Topa in thupha hong pia semsem ta hen. Lungdam mahmah, lungdam mahmah ung ei. Teizang pau in ah gen leng lungdam mahmah ung maw. Topa in thupha hong pia hen aw. In ah kei hong ciakciak leng i hunte paipai ding ahih manin ah, a masa in ah tuni in ah i biakinn sungah eite hun hong pia in ah i biak Pasian phatkhawm i ngah hun hong pia, a masa in ah siate maw, zahtakna lianpi tawh amaute i dingsak ding a, i siate aw, i Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci in ah mete, i vekin ah thupha paih nuam ahih manin ah, a pua pan a hong pai i siate siamahte masa in ah hong dinsak bo. Khutbetna tawh muak ngeingai ni maw. Na dinsak lai bo siate, mipi in ah Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci in ah thupha paih ziahziah ni bo, thum vei. Khat, nih, Sia Tham Pet Hungpi zong na ding hen aw. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungdam e, siate na tutsak kik bo le, lungdam. In ah, i mipi lak panin ah maw, ZCF pawlpi ah khatvei biakpiakna kong luina hi a ci sanggam u le naute khawng i om khak leh maw, zahtakna lianpi tawh nong din nading un ah i kizasak kha ngei maw, muak nuam ka hih man un ah i hong dinsak leuteh ci maw. Aw. Khutbetna tawh miak muak ziahziah ni ei. Thupha paih leuleu ni maw, i it i sanggam i u le naute. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci in ah thupha paih leuleu ni le. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungdam mahmah ung ei, siate ahi zongin ah, hih lai-ah nu le pa sanggam u le naute na hunte uh khenkhia in ah, kote tawh Topa maipha zong khawm dingin ah hun nong khen man un ah, nong kalsuanna zahzah uh Topa in ah na lunggulhna uh a dim le thupha tawh inn lam hong ciahsak ta hen. In ah i tu in ah a masa in ah mete i Sunday school te a kiging nai tam maw, siamah? Sunday school te masa in ah hun pia ni maw, amau kigin dandan in ah. Sunday school te hun pia ding hang a, amau kigin dandan in amau hun hong la ding, tua khit ciangin ah church choir maw, khangnote zong zomin tham pah ni in ah, i amau kigin dandan in ah, amau Sunday school te le khangnote khutbetna pia ngeingai ni ei. Topa hong piaksak ta hen. Tuni nute ni cidam takin hong muaksak i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hang. 2025 sungah mate khatvei bekbek i neih nute ni Topa in ah hih lai munah cidam takin ah hong zangsak in ah nute khempeuh zong cidam ngiat maw. Hi in ah Siamah Kimpi in ah sayin a lak ciangin ah nu a kici limlim pen i pawl sungah bangzah pha hiam cih leh 180 val pha hi ve maw. Hi in ah nu bekbek maw, tua pen pasal pa nai lo. Tua khit ciangin ah U Ham maw, U Ham zong 10 val kipha cih zai hi manin ah lungdam mahmah hi hang. Nu cih pen baih vet lo mate. Hi in ah kei zong na sin toto ing in ah. Nute cih pen a lungtangah a tate ahi zongin ah, pasalte ahi zongin ah, a pai den nu hi in ah, gim mahmah, tawl mahmah ding nu i cihte pen mate. Tua khit ciangin ah a nungak lai khawng ahi zongin ah, a naupang lai khawng ahi zongin ah, amau le amau ki-it maw. Zi khawng, a pasal neih ciangin ah, zi ci zezen maw. Pasal neih ciangin ah nute pen bangzah ta in ah thupi hiam cih leh amau ading bek kingaihsun nawn lo mate. A tate ading, a pasal ading, tua bek hi lo, a teekte ading ci a kipan na a sem ngiat, a kipia khin ngiat nute ahih manin ah nute khempeuh zahtakna hong pia ngiat ing. Topa in ah cidamna, khansauna le na gim na tawlnate uh Topa in ah thang dim ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah naupangte in ah nute pahtawina la hong sak ma in ah mate. Tuni pen lesawng ko nam nih khen nuam in ah, bang hang hiam cih leh i biakinn zong gak cih taka gak e maw, paikhiat nading zong baih vet lo. Tuni bang kei a ngaihsun liang kai ve den ciang naupangte koici paikhia peuhmah ding hiam cih maw. Hi in ah Topa thupha hi. Amen. Tua ahih manin ah lesawng pen nam nih khen nuam hi ung in ah, naupangte lasak kal in ah hehpihna tawh nute lak panin ah kum 45 tungsiah hehpihna tawh hong dingsak un la. Naupangte, siamahte in ah tua kal in ah mate 45 tungsiah teng lasa hong piaksak ding a, naupangte la a sak khit ciangin ah nu om khempeuh mate, a ngah nai lo 45 nuaisiah khempeuh lesawng kihawm kik ding hi cih maw. I hunte hoihtak ziak nuam ahih manin ah mate, tua nong hihsak nading uh Jesu min tawh hong thum nuam ung. Hehpihna tawh nu 45 tungsiah mate kisuang kei vo maw. Pawlkhatte kum gen nuam lo in ah maw. Hi in ah 45 tungsiah hong dingsak un la, naupangte in ah tua kal in ah pahtawina la hong sa ding hi cih maw. naupangte thupha piakna nei ni maw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei Topa Pasian, tuni Nipi ni siangthote nang muhsak bek tham loin Topa na tate, aw nute pahtawina la hong sa, naupang note thupha hong piaksak in. A neu pen pan lian pen dong nangma ompihnate ngahsak inla, pilna cimnate hong piaksak inla, nu le pa din Topa tanu muanhuaite hong hisak ngiat ta in. Siattheihna tawh na kipelhsak inla, na tate Kha Siangtho na makaihsak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, nangma kammalte simna uh hi taleh, a lasaknate uh hi taleh, nu a dingin Topa, aw tanu muanhuai, tapa muanhuaite na suaksak ngiat lai ta in. Aw lungdam ung ei Topa Pasian, naupang note a maban a masuan vuah Topa Kha Siangtho na makaih inla, siampi nam kumpi namte hi ngiat in, mipil misiamte hi in. Aw Topa, minam a din thuphate hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Topa bek tham lo hong hilhsak sia siamahte hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, hunte uh bei in a hisepna bawlnate uh thupha hong piaksak inla, aw Topa Pasian, a sepsepna bawlbawlna uh nangma Kha Siangtho na makaih inla, thupha namkimte na piaksak ngiat ta in. Topa nangman hi, Topa Pasian, naupangte hong ding thei lote hi taleh, nu ang sungate hi taleh, Topa nu gil sunga om laite hi taleh, Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa lungdam ko in naupang note a thu ngetsak in, Jesu min suangin thupha pian thu ngen Topa Pasian aw. Tu-in ah mate, dena letsong ngah nai lo nu khempeuh hehpihna tawh hong dinsak unla, siamahte na letsong hawm ding hi. Hih letsong pen na zong a sem theih nai lo sang naupangte tung panin ah, amaute pattah nopna le mate, amaute na a gol ciangin ah nute tungah a lungdam koh theih nang ci-in ah limlahna hi-in ah, kalsimin ah ka don uh Sunday School sum panin ah, kong leikhiatte uh ahih manin ah, a ngah nu khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi-in ah a ngah nai lo nu khempeuh hehpihna tawh hong dinsak vo maw. Kisuang het lo-in ah, hehpihna tawh a ngah nai lo nu khempeuh hong dinsak un. A ngah masasa tu thei hi cih zong maw, kigen nuam hi hang. Hi-in ah siamahte in hawm ziahziah ding hi. Ngah nai lo nu khempeuh hong dinsak un. A ngah masasa kitu thei pah maw, a ngah nai lo khempeuh na ding unla, a ngah masasa tu thei pah hi cih zong kigen nuam hi hang ei. Lungdam ei leh. Happy Mother's Day. Nu khempeuh in thupha ngah ngiat ta hen. Nu cih kammal pen a khum penpen kammal mate. Khangno lam panin ah nute itna kammal tawm hong gen nuam ing. Nute hong itna pen tehpih ding om lo leitungah maw. Hong deihsakna le hong deihsak le hong khual mahmah hong it ngaungau nute. Khialhna khempeuh itna tawh hong maisak den nute. Nop hun ta hunin hong hehnem hong huai den nute itna. Pasian hong piak leitung thupha nak ahi nu le pate. I biak Pasian in ah nute pen nosuahna le lungnopna, khansauna, cidamna thupha namkim tawh nu khempeuh hong tuamsak den ta hen. Nute itna maw la kammal, mal khat mal nih hong gen nuam ka hih manin ah hong ngaihsak lai un. Mim bang pianna ka sentu nu aw, ka theisen lim un na ang nunkhum an bang nong muam. Na vontawi in lungmawl va bang ka len lai-in, ka sentu nu in siansin thu tawh nong pantah maw? A zu a ham ci-in tong sial le, tong tuam lel lo. Tuailai na von nih thum an bang nong khual nan. Tun in vailo kuan tukawl tawi in, tangza na at cin zua in lel e. Tun aw na von deih za tamten, tun tha khek leng cin hanlung ka ziam ta uh e. A tul za tam tunte aw. Zinmang lenna sim leitungah khan kum sawt tang bang dam dingin, tungsian mang in lum bang hong sung hen aw cin, na von deih za tamte in tongdam ka hong lel uh e. Nu khempeuh khansauna thupha Topan hong piaksak ngiat ta hen. Ko khangno lam panin zong a cihtak lo hang nute khempeuh itna ka lakna un maw. Lesong tawmno khat hong vaihawm ung. Hih pen koi pan hong pai hiam cih leh khangnote in ah Khazih le pawlpi i itna tawh i sepkhiatna pan pek khat pek nih i khenkhiatna Khazih aituam pan a, nute adingin ah itna i lakkhiatna piakkhiatna hi cih zong zasak nuam lai ing. Nu khempeuh hehpihna tawh nong dingsak thei uh dia. Van hong tung ta maw, i van teng tung ta na, hong tun man ei a cian lai teng nu khempeuh aw, Topan thupha hong pia hen ci thum vei i kiko ziahziah pak dia. Khat, nih, thum. Nu khempeuh aw, Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Nu khempeuh aw, Topan thupha hong pia ta hen. Nu khempeuh aw, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Itna damtui hong luan den tu nu, nu. A min nauta tawh kei hong vil den, sa bang tanna gamvang la pan hong sial veng. Nu, von nih thumte nong khual manin maw, nu. Vailo kuan nisa khasa nuai-ah, nu. A zu a ham gentheihna thuakin, giming tawling ci loin nong thuak maw. Tu-in aw, na sang mel lo mel ka cim thei lo. Tu-in aw, na tongdam nemsan ka cim thei lo. Tu-in aw, zalmangin hong mat ka cim thei lo. Na sak min ngai thei bang hong lo lo ing. Tang bang na dam hiam i sau lima nu. Silai a vai bangin tham den ciang nu. Um bang khualai mu bang ngai ing ei, hei na peuh a tang bang dam ni maw nu. Nu, maitai hiuhiau den ka sen tu nu, nu. I na mit tawh hong en khial ngei lo nu. I na kam khum tawh kei hong ho den, koi-ang lai pan hong sialsial den lai ven. Tu no, na sang bel lo met ka cim thei lo. Tu no, na tong dam nem sang ka cim thei lo. Tu no, zalmangin nong mat ka cim thei lo. Na sak min ngai thei bang hong lo lo in. Tu no, na sang bel lo met ka cim thei lo. Tu no, na tong dam nem. Sunday school lam pan ahi zongin ah, khangno lam pan ahi zongin ah, nute hong pahtawi in ah, i la tawh, thu tawh, van le nate tawh nong pahtawi man un ah, nakpi takin ah nu khempeuh tangin ah lungdam hong ko ung. Sunday school sia siamahte zong Topa nong zang semsem in ah, hong nilsak semsem hen la, vei li zet thei lo naupang tampi tak lam man ah kaih zo semsem dingin Topan a thakin ah sathau nilh semsem ta hen. Khangno makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ung ei. Na vaihawm siam mahmah nate uh, nu dinmun pa dinmun dongah Topan ah sathau nilh to semsem hen la maw. Nu le pate tungah lungdam a ko zo le nu le pa tungtawn pan a hong luang ding thupha tampi takte a sang zo semsem le thupha bawl zo semsem dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lakam tawh ahi zong maw, tawh la tawh ahi zongin ah angtang mahmah ung cih maw, van le nate zong na zang ziahziah nung cih ka ngei a pawlkhatte bangin ah hong ziahziah pah e maw. Summung bang a laih om pah ei. Piaktak mahmah hi ung, na nute uh lungdam mahmah hi ung cih maw. Tua ciangin ah ka kisap penpen mah ung pia kha uh teh cih zong maw. Na kha uh zong pil mahmah sa ung ei, lungdam lua ung ei. In ah i hunte a zomin pai ni in ah, tu in ah department kim panin ah maw tawh zaksak zual ding vai phamawh khawng om tam maw siate? Om lo maw? Om kei le i thupha san un ah i lut suk ni in ah maw? Thupha san un ci ni in ah i neihsate hong donsak ding, Nu Ngaih Lun, Nu Nau Niang, Nu Vung Boih, Nu Mawi, Nu Dim Boih, amau teng in ah neihsa hong donsak ding a, Nu Lian Bawk in ah apna hong neihsak ding hi. Tua sungin ah phatna la i ahi zong, nute pahtawina ahi zong maw, kingin bangbang saksak dingin ah Sia Trumpet Hungpi maw, amau teng i sam ding a, amau teng i in ah hun hong lak nading un ah zahtakna lianpi tawh a sam hi hang ei le maw. I vekpi in ah i lungsim sungah maw tawh apna, i sumpite apna nen ken a ngingin nei khe ning. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tuni in ah nute ni cidam ludamin a muak thei dingin Topa Pasian mi hizah nong kaikhawm a, na biakbuk siangtho sungah cidam ludamin Topa nangma maipha zong thei in, hun manpha hun kilawmte nong ngahsak manin nangma tungah lungdam thu hong ko masa ung. Bek tham loin Topa Pasian nangma nong piaksa thuphate sung panin nong piak sum le paite, sumpite, sawma khatte ahi zongin, mission-te ahi zongin, talent le Khazih aituam cihte ahi zongin, piakkhiatna tuamtuam khempeuh le Topa Pasian pulpit etlawm takin hong zem Siamah Pinky Huaite unau ahi zongin, Pa Khong Suansak, Nu Vung Boih ahi zongin, Pausian a piakkhiatna khempeuh uah nangmah Kha Siangtho in a zah tampi in hong thukkiksak ngiat ta in. Bek tham loin Pa Pasian aw, biakinn hong tung zo loin sum le pai tawh bank panin hong khakte ahi zongin ah, nangmah thukkikna Pasian, nangmah in nguaksuaksak loin Topa, sumna baihna khempeuh nangmah hong dimkik ngiat ta in. Sepna bawlna Topa lawhcinna dopaina ka ngahna uh hisak in. Bek tham loin Topa Pasian, a kha pumpi lungsim cidamna hong hisak ngiat ta in ci-in nong piak sum le paite nangmah khutkuang muanhuai sungah apin Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nute ni dawn thei ding le damna hong pia i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Ina nute ni sungah kihel thei bek tham lo ina nute pahtawina la zong sa thei ding ina hun hong pia a diakdiak ina i siapa Sia Lian Bawi tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Ina tu laitakin kei ka nu Kawlpi ah om ina ahi zongin ah, hih takah nute mai-ah, tuni nute pahtawina la ka sak theih khak pen angtang le hampha kisa ing. Ina dena khangnote i sak mah hong sa ning in, bang hang hiam cih leh ina ka om takteh ka nu ka sak zel leh ka nu'n a deih mahmah la ahih manin ah, in hih la tawh ken khatvei, nute pahtawina hong sa nuam kik ing ci ina a phuak pen Sia Stephen Mang hi ina, in sim leitung mi sang za tam lai-ah, mataw i pianna nu mah midang nu hoih tampi tak a om sangin tuate sang ina ei pianna nu mah hoih penpen hi ci. Nute in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ina, hih la tawh khatvei nute pahtawina nei nuam kik hang ei. Sim leitung mi sang za tam lai-ah ka pianna tunu mah ngai pen ing. Amah bang sak mel hoih om kei, hong it bang om kei, hong deihsak bang om kei, hong pahtak bang om kei, amah bek ngai pen ing. Amah bek ka pianna tunu hi. Tunu aw, hong it pen ing, ka ngai pen tunu aw. Nang hang kei hih ciangah tu thei maw? Na nawitui mah khum pensa, na angsung mah lum pensa, na nungzang mah ihmu lim pen e. Na angsung mah bit pen muanhuai pen. Tunu aw, ka lungdam lungdamna lian lua e. Lungdamna kong thup zo ngei kei zong, hong pahtawi ing ei tunu aw, zaila nong awi ing, na khan kumkhua sawt hen, tu sawn khang sawn dongin hong khanpih lai nu aw. Na thupha hong sung lai aw tunu aw, tunu aw, hong it pen ing, ka ngai pen tunu aw. Nang hang kei hih ciang a tung thei maw? Na nawitui mah khum pensa, na angsung mah lum pensa, na nungzang mah ihmut lim pen e. Na angsung mah bit pen muanhuai pen. Tunu aw, hong it pen ing, ka ngai pen tunu aw. Na sakmel zong e lawm semsem e. Kong itna lian semsem e. Kong ngaihna khang semsem e. Tunu siang mah bit pen lungmuang pen. Tunu siang mah maitai lungdam pen. Nute Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang e, piakkhiatte Topa'n a kamciam om mah bangin ah, a pia mimal kim tungah ama kamciam bang tungsak henla, a thupha tawh hong phungvuh ta hen. Ina nute itna lang paih siapa tungah zong nakpi takin lungdam. Nute in zong kong it penpen uh tate mah hi uh teh cih zong pulak hang e. Tate mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Ina tu-in ah i hih lai-ah i it mahmah mete i pite pahtawi piakna sungah lut nuam i hih manin ah maw. Topa'n i pawlpi thupha hong pia in ah, kum 60 val i pite min sayen i khon tak ciangin ah, i pawlpi sungah i kum 60 val pite pen mimal in ah 13 bang Topa'n hong puak ahih manin ah, i biak Pasian tungah lungdam ko mahmah hi hang. I pite hangin ah i kha lum mahmah mete. In ah innkuan khat sungah i nu le pa, i pi le pute khawng hong bei ciang, bangkua khat bang hih danin en leng pi le pu om lai ding, nu le pa om lai ding, tate tute cih dan innkuan om liliai pen mete, mite muhna zong vang om in ah lum mahmah mete. In ah i pi pute khawng om nawn lo, nu le pate khawng om nawn lo ciangin ah hawm kisa mahmah hi hang. Tua mah bangin ah tu-in ah i pawlpi zong Topa'n thupha hong pia in ah, eite hong khalumsak ding, eite hong lungmuangsak dingin ah hih danin ah mete, 10 val bang Topa'n ah nute hong puak manin ah Topa tungah i lungdam kohna zong hi. Tua ciangin ah, i nute i itna i lahna in ah hih lai-ah i siate in ah, siate le upa makaite in ah i cihtak cihtak lo hi lo zaw in ah mete i pawlpi in ah nute tungah i thupha dawhna zong hi, tua ciangin ah lungdam kohna zong hi, i pahtawina zong hi ci-in ah lai ip khat ta pia nuam i hih manin ah maw, nute kong sam ding a, kong sam masaksak pen tuaksuk pah lo ding mete, hih lamah a sang masasa hong kingual in hong ding ding maw. Tua ciangin ah, letsong piaksak ding zong sia siamahte maw, hong khen ing ei, i tua sia siamahte in zong kiginsak unla. Tua ciang i nute letsong piak hi, i man ciang maw, nute a tuahsuk ma in ah, i nute pahtawina la hong saksak ding in ah, Siam Lian maw, Siam Lian a sam hi hang maw, in ah i tua Siam Lian in ah, hil, nute letsong i piak khit ciangin ah, i nu maw, kumham nute in ah i vek a thu ngetsak ding maw, a vek vua thu ngetsak ding in ah, tua khat i tawpna tawh maw, i amen pia ding, tua ciang Siam Lian in maw, i nute pahtawina la hong saksak ding hi cih maw, tua teng a kigen hi hang ei. In ah, a masa in ah maw, i nute pahtawina hong piaksak ding in ah, i siapa, Sia Lian Bawi, hong kahtoh nading in ah, zahtakna lianpi tawh a sam masa hi hang. In ah, i siapa in ah letsong piaksak ding in ah maw, a masa in ah maw, Nu Niang Zion maw, kahto inla, siapa in letsong piaksak le maw. Khut beng zehzeh ni. A zom ah Nu Awi maw, Nu Awi, Nu Cin Za Awi. A zom ah kahto ding in ah ka nu maw, Nu Nian Dim. Lungdam ei le maw, sia, siapa in tuaksak thei maw, tua in ah siapa, Sia David maw, letsong pia ding in ah, kahtoh nading in ah sam hi hang ei, in ah. Nute sung panin ah Nu Suan Khua Cing maw, Suan Khua Cing. Tua zom ah kinginsak ding Nu Man Khan Cing maw. Tua zom ah kinginsak ding in ah Nu Zen Khua Cing. Khut na beng ziahziah vo nguai. Lungdam ei le sia, siapa Sia Thang Ta, zahtakna lianpi tawh sam ni ei. Na. Sentung ah kahsak ding in ah Nu Go Khan Niang. Nu Niang Khua Dim, Nu Dim. Nu Nem Ngaih Vung. Nu Nem Ngaih Vung om na? Om kei le. Nu Lian Vum Cing. Lungdam ei le sia. Sianu, Siamah Cingnu, zahtakna lianpi tawh sentung ah letsong pia dingin maw, kahtosak uh leh. Nute sung panin ah kiginsak ding, Nu Pau Lian Cing maw, letsong sansak dingin ah Nu Pau Lian Cing. A zom ah Nu Ngai Khan Cing maw, Nu Ngai Khan Cing. A zom a ni man maw, Nu Dim Sian Man. Lungdam e, Siamah Cing Nu. Ina i nute ina mete tate i thupha piakna maw, amau lungsim panin a suak dandan ina thupha piakna nei uh hen la. Tua ciang tawpna Nu Niang Zai Awn in hong khupsak le maw. Ina ei tate i hih theih zahzah in kidawh ni maw, pawlpi ading ahi zong maw. Tu le tate adingin thupha hong paih nop dandan un ah hong thu ngetsak uh hen cih maw, nute a cial hi a ngei leh. Lungdam mahmah ei, nute nong pahtawina uh. Hong pahtawi a pia khia khempeuh mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ai le ei tengin thupha pia ziahziah ni le maw. Halleluiah, halleluiah, hai shala pa pa pa. Oi, halleluiah, lungdam siu maw Topa. Hai si di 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 ki shala pa pa. Hai si di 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 ki si di di di. Nuam mah siu maw Topa. Halleluiah. Hai si di di ki si di di bi di bi di di. Halleluiah. Sala ba di bi di di di. Hoi si ca maw ka Pa, ni si di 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 di. Nang na hoih hi Topa, nang na lian hi Topa. Phat ding na kilawm hi, pahtawi ding na kilawm hi Pasian. Hai si di di bi di bi di di. Pahtawina sang pen nang hong pia. Lungdamna sang pen nang hong pia. Letna minthanna khempeuh nang hong pia uh Topa. Hai si di di di, shala ba ba ba. Halleluiah, shala di bi di di di, shala ba ba ba. Lungdam ung ei Topa. Hih ciang ka tun theih nadingun kote thungen zawh man zong hi kei. Kote kikepsiam man zong hi kei. Ka ta ka tute uh ang vak zawh man zong hi kei Topa. Nangma hong hehpihna le nong itnate ka san theih man un, tuni-in kum 60 val bang ka nuntakna uh hong khangkhan in ah Topa hih ciang nong tonpihna, nong itna le nong hehpihna hi ci-in lungdam kawm na min kong phat masa uh hi. Pa aw, ka tate ka tute uh ka tusawn dongun Topa thupha pia thei dingin cidamna nong piak man na tungah ka lungdam hi. Ka suan ka khakte uh, ka tu ka tate, ka tusawn khangtul dongin thupha ngah ta uh hen. Aw Jesu Gumpa Topa in mimal kim sang kim ciat ta hen. Halleluiah, a nai a gamla a om Topa. Ka tu ka tate, a kikhenthang na tate a omna uh ah thupha ngah ta uh hen. Nangma nasemte, nangma nasepna lawhcing uh hen la, a mangthang kha tampite na khephung ah tunpih ta uh hen. Sum le pai zong a Topa, a nute uh, a pite uh nek le dawn, an nek tui dan an gilkial dangtak ang koih lo nasem a gim a tawlte in thupha ngah ta uh hen. A dau pai hen la maipha ngah ta uh hen. A khasum uh khang hen la nute pate tungah, aw meigong tagahte tungah thupha a bawl den tatu tapate hi ta uh hen. Halleluiah. Topa, pilna a sinte hi zongin, aw pilna a sin thei nai lo naupangte, nugil sungah na koih naupangte thupha ngah ta uh hen. Ko piak theih loh thupha, a kiciangtan lo, muh theih le muh theih loh, lawn theih le lawn theih loh, sim theih le sim theih loh thupha ngah ta uh hen. A sungtum a pusuahna uh ah thupha ngah ta uh hen. Aw a kinengneng a kitattat thupha ngah ta uh hen. Gupkhiatna lungdamna mimal kim tungah tung ta hen. Innkuan kimah tung ta hen. Damlote in damna ngah ta hen. Thong sungah omte in suahtakna ngah ta hen. Aw dawimangpa hencip, lungsim kihencip, thanem theihna, lungkiat theihna khempeuh Jesu min tawh bei ta hen. Halleluiah Topa. UN ngaka om ka hih mah bangun Malaysia ahi zongin, Thailand gam ahi zongin, India gam ahi zongin UN a ngak khempeuh UN a kat a ngah kha uh hi ngiat ta hen. Hoi, halleluiah. Ma kikhak khempeuh ma kihonna kha hi ngiat ta hen. Nute tungah, pate tungah thupha dawhna khempeuh uh Topa teci mit tawh mu ngiat ta uh hen. Khut tawh lawn theihin mu ta uh hen. Hoi, sim theihin ngah ngiat ta uh hen. Halleluiah, ko teng tangin ah Topa ka piak uh thuphate Jesu min tawh kip ta hen. A susia thei huih lak khaninten susia kei ta hen. A gilo Satan hazatnate om nawn kei ta hen. Hoi, halleluiah. Halleluiah, na minthanna kilang ngiat ta hen. Khazih le na pawlpi na lamto hih pawlpi thupha ngah ta hen. Tuni-a Topa lungdamna thu hong puak Kawlgam pan hong pai sia siamahte thupha ngah ta hen. Hih pawlpi hong sik, pawlpi hong sik a Topa lungdamna thu hong puak a. Oh, halleluiah. Halleluiah, na tapate Jesu min tawh thupha ngah ta uh hen. Pawlpi tawh kizom kha mi sen a sem khempeuh tungah a thakin Jesu min tawh thupha om ta hen. Hoi, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Kote adingah thu hong ngetsak na tate ahi zongin, sponsor hong sem Topa, aw Laitinte innkuan ahi zongin, Teacher Mary Sinte innkuan thupha ngah ta uh hen. Hoi, halleluiah, Topa ka lung uh dam hi. Hih pawlpi sungah hunbit nasem sia siamahte tungah thupha om ta hen. Oh, halleluiah, pa makaite tungah thupha om ta hen. Khangno makaite tungah thupha om ta hen. WM makaite tungah thupha om ta hen. Mediate le musiciante ahi zongin, worship makaite le Asia sem na tate khempeuh tungah Jesu min tawh thupha om ta hen. Thumanna cihtakna thupha om ta hen. Mawtaw tawh Topa, aw naupangte tungah laihilh a, aw mission nasepna ah Topa, laihilh sia siamahte tungah thupha om ta hen. Aw biakdang sepsa na huansak, aw biakinn a khempeuh a sem Topa, halleluiah, biakdangte innkuan sungah thupha om ta hen. Mawtaw lianpaute innkuan sungah thupha om ta hen. Hai, halleluiah, Topa. Hih pawlpi sungah lamdang kha khanlawhna meikuang ta hen. Kha khanlawhna huih hong nung ta hen. Kha khanlawhna guahte hong zu ta hen. Topa, na ka biakpiak nadingun inn neu lua ta hi Topa. Biakinn lian Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Tuni-a nute a pahtawina khempeuh hang, nute lungdamna hi. Nu le pate tung panin thupha ngah ding ci-a nong kamciam ahih manin, hih thupha hangin ah Topa, biakinn hoih, biakinn lian Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa, na minthan nading le a mangthang kha tampi kimatna, kha gilkial kha dangtak mite hong zuan nadingin inn hoihte Jesu min tawh ka teng uh hi. Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Topa, nangmah nasepna lamdang teng musak ta in. Halleluiah, lungdam lua ung Topa. Ka kam uh a ka gen khit thei lo uh, ka lungsim tawng bang ka ngaihsutnate nangawn hong thei Pasian. Guh le tang, pai le tang mu Pasian in Topa, tuni-a biakpiakna hong pia thei lo, aw, inn ah a om tate, tute damlote na damsak inla, Pa aw, halleluiah, omna tek vuah, aw, biakpiakna hong pia thei lo nasemte tungah zong thupha om henla, nangma nasepna a lamdang teng musak in. Den ciangah ka zak ding uh na kammalte Jesu min tawh ka muak uh hi. Na tapa nuntakna sangin phatna late le thute tawh kote hong satsuah kik inla, Pa aw, kote cidam semsemna, nute thahat semsemna, nute khanzau semsem nadingin na thu le na la tawh hong vak ngiat ta in. Halleluiah, lungdam sung Topa. Nong itna, nong hehpihna, ka lungdamnate uh ka kam un cin zo kei, Topa, gen khin zo kei uh. A kicing zaw in nangman a lamdangna hong sem ta in ci-in, hih ciang hong tonpih gualzawhna hong pia a, hun hoih, hun nuam, hun manphate hong zangsak, hong ngahsak Topa tungah lungdamna ko in nu khempeuh in tate tute adingin Jesu na min tawh thupha pia in thu kong ngetsak uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam luai le nute no tawldam takin maw na tutsak kik bo le. Ina Siam Lian maw, Siam Lian zong khutbetna tawh muak ngeingai pah ni maw. Ina Siam Lian langsak khit ciang ina nupi khempeuh letsong hawm hun a lut nuam ihih manin maw, nupi makaite na letsongte i senten khawl ni cih maw, tua zong kizasak hang ei. Hello. Lungdam ei, ina a la ap le la sa ding a gel taktak pen kei hi keng ina tawtawi hi in maw. Lungdam mahmah, hun kigak pipi siate ina zong nungkal ina a na nget ciang ina hong piak uh ahih man ina lungdam ung. Ina tua kawmkal ah themkhat zani innkuan thunget ciang ka nu ina thupha hong piak ciang ina a kammal khat ah a gen ka lungsim ah hong vut velval khat pen bang hiam cih leh, nute ina tate tung pan ka lamet uh pen sum le pai na khat peuhpeuh nong piak uh ka lung uh dam mah maw, ahi hang ina tua om sese ta kei leh zong tate ina nute nong hopihna uh kammal ahi zong ina na mel bek uh zong mu a, ahi zong mate bangmah no tung pan ka ngah loh uh hang ina lametna khat peuhpeuh nong piak beh tuan loh uh hang ina ko pen a lungdam no a za nuam den hi ung cih ka nu nong gen kiau ina zani takin tua pen tate a ding ina i nute tuni nute ni ah letsong khak zo lo, ahih kei leh nute hopih ngam lo, nute tungah kisuantakna mahmah khawng a nei khawng i om khak giugiau zenzen leh nute lungsim pen tua hi lo hi mate, hong it mahmah uh hi cih zani ka nu tung pan tua phawk thak ka hih man ina tua hong gen sai ning ina kei nu a cih maw, Sia Bawi la tawtawi i tel hi ina hong sa khawm nung ei. Khai thei bang lo ka cim lo. Nu aw ka nu, nop hun dah hun ciang diakin maw, nong it nong vei nong lainatna kicing e. Om thawh kai lo kei a ding kawk bang ngiat lo ka nu. Nu aw ka nu, nu pilpha deuh pen kei nu. Nu aw ka nu, sakmel hoih diak pen kei nu. Citak kukal kisiang nei lo gen bang sese lo. Vunte a ding sum ngam sem ngam thuak ngam pen ka tun nu. Kial un kial lo ci leng, ngui zong vunte mai-ah mau lo. Thum un tau keng ci leng, kap zong vunte mai-ah kap lo. Nuih mai den nu. Nu. Cik diak, ngil diak mah si maw nu. Sim lei, beidong ngil ngei kei ning e. Tan bang tekin om lo nong itna sin thute. cih zong om ngei tuan lo. Le tawl nangawn nong khual man, nelsia zo mai zen maw. Gamvang a pan sausek zuanin ka ciah hun ciang, tung sak mel mu ding hai bang ngak lapi hi den pen. A lim a al tun zo lo zong hong mai mial lo. Ka bangkim a ding a lunghimawh zo den pen. Keima sen tunu. Kial un kial lo ci ei, vui zong vonte mai-ah mau lo. Thum un tau ken ci ei, kap zong vonte mai-ah kap lo. Nuih mai den nu. Nu. Kum taka nu teng pahtawi, Siam Lian le Tawtawi, Topan thupha hong piaksak sesem hen aw. Ina, tu-ina nu khempeuh pahtawi piakna hun sungah lut nuam i hih manin a maw. Hih i letsong pen siate, upate vaihawm siamna zong a lang maw, a lang, amau bun a lang huh. Bang hang hiam cih leh, amau bek i dinsak ding a na thuai e maw. A na thuai e cianga i nupite zong nasem lo dan khata cina maw. Khasima mite, khasima i kiphalzah ciat Topa a dinga i piakkhiat i talent pen mite. I talent bawm, talent bawm i cihcih pen i veng ciat a maw, bawm khat ciat i kihawm pen sung paninah, nupite zong i bangbang hitaleh a lang ei sung pan ding ni cinah nang le kei piakkhiat sung mah paninah a lang kidinga. Cianginah siate upaten zong lungnuam tuan lo maw, no bek na din ding uh tam bei luante cinah maw, amau vai khempeuh ah hong lungnop mawh inah siate upate i vaihawm siamna tawh aman a lang dinpih inah tuninah hih letsong maw, letsong a kipiakhia zo suak hang cih siate upate tungah zong nakpi takinah i lungdama maw, pawlpi tungah. Tua cianginah khasiminah citak takinah na sem taleng, sem kei taleng, a kivaihawm bangbang nial lo a mate, a tawm a tam hi kei, pek nga sawm khat i phalzah ciatciat tawh mate, talent a dinga citak taka hong pau huan den, Topa maitang ena a citak nupi mel hoih khempeuh tungah zong nakpi takinah lungdam kiko phapha hi hang ei. Topa na thupha hong pia semsem hen aw. Ina i tuinah nupi makaite na letsong hawmsak sunginah maw, lasa ding Lunpi. Letsong hawm sunginah Lunpi na langsa ding hi cih Lunpi maw. Sen tungah nong kahtoh nading. Tua cianginah i Nu khempeuh hong dinsak bo maw. Nu khempeuh hong dinsak unla, na ngah kei khak zenzen uh leh ken ngah nai lo ci ngam ding maw. Ahi zongin ah ka vengteng pai kei ci a val la nai lo ding. Bang, ei om dan pen bang dan hiam cih leh, a pai vet lo hanga i hong kikhawm man lote, nasemte tua kicing zihziah dinga maw, a kivaihawm hi. A ngah lo a tan cih bang limlim om lo ding. Tuni a pai tengin ngah photphot ding, tang photphot ding in ah, a ngah lote pen sazian tua kikhak kik hanga, kikhak kik dingin hun lap taka maw, a vengveng ang kipuak kik ding cih tua kizasak hang ei maw. I vekin ah i dingto ni in ah tua sungin ah maw, lasa ding Lunpi zong sa mah ngei, dena ngen khol leng a hoih ding hi in ah. Ahi hanga musician te bel a lungnem veve, a lungnem vive hi in maw, mau kahto leuleu ding in ah. Nu khempeuh hong dinsak vo le. Zahtakna lianpi tawh maw, ya i nute ahi zong maw, vekin ah dinsak vo. W makai teng kipek seihseih ding uh hi ei. Hello. Tuni nute ni ahih manin a maw taw, ka tunnu a cih tawh nute pahtawina hong nei nung ei. Ni le kha dungzui, itna kikhel ngei lo, nunu hong itna a tul thei lo, a lui thei ngei lo, hehpih om lo ka nu hong itna. Nu hong it in, nu hong ngai in, khan kum sawt tang bang damin, na von ni thumte tawh lam hong lak in, Lungdam ei, nute hong pahtawi, Lunpite lawmta ahi zongin ah, tuni-in ah i zaknop tak le khum tak ah maw, music tumsak, musician-te khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih kipulak hang ei. In ah, tu-in ah i a tawpna maw, a tawpna lam hi susuk pian ta in ah maw, na cim uh hia leh? Na cim kei vo maw, khat bek cian lai ei. Nupi makaite tung panin ah Lai Siangtho simna le la khat maw, thupha piakna la khat, tua a kizomin ngaikhawm ni in, la bel Pa Thang Pun guitar tumsak le ci uh in maw. Keyboard ci a le, guitar ci a le, ta. Nupi makaite la siam thei luan music tawh sa nuam lo e. Ta Pa Thang Pun zong kinginsak o ci maw, tua kipulak hang ei, kah to vo le lawmte. Lai Siangtho simna hong nei nung ei. Paunak a lian 23, a neu 22. Na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Paunak a lian 1, a neu 8. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Matthai a lian 15, a neu 5 le 6. Ahi zongin note in mi khempeuh in a nu ahi a, a pa ahi zongin a huh theih nading na khat peuhpeuh a neih leh, tua na pen Pasian ading hi ci peuh leh a nu le a pa piak kul nawn lo hi, ci-in thu na hilh uh hi. Tua ahih manin na pupa ngeina uh na zuihna uh hangin Pasian thu na phalsat uh hi. Timothy masa a lian 5, a neu 4. Hih bang gamtatna pen Pasian muhna ah thuhoih ahi hi. Efesa a lian 6, a neu 1 le 2. Tate aw, na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Amen. Kei tawm khat a mai-ah pai pak ning maw. Kei a pen Solomon hi ei maw. Solomon a lian 8, a neu 5 pan 6. Gamlak panin a lawmpa tawh khut kilensa in a hong paikhia kua ahi hiam? A nu in a neihna mun apple kung nuai panin nang kong phong hi. Kei sim loh kuamah ngai kei inla, kei sim loh kuamah kawi kei in. Itna zong sihna zahin thahat a, ngaihna zong sihna zahin khauh hi. Itna mei bangin kuang khia a, meikuang bangin meikuang lian pen a suak hi, ci. Tua kong sim uh mate, nute itna, nute tungah i sepkhiat ding dan ahi zongin ah mate, i nute i zahtak ding dan ken themkhat mate, a tomkim cingin ah hong gensuk semsem ning maw. A sawt vet lo maw, in ah i zong pai dandan ta in ah, a sawt vet lo in ah hong gensuk ding hi ing in ah, na ngaisiam unla, tua ci zaw leh ci ahi zongin maw, na na telsiam un ci, gen nuam ing, kei i note lak danin hong simsuk ziau lel ning maw. Masa in ah Pasian thu ngai ding. Tua khit ciangin ah mate i pianna pa thu ngai ding. Pianna pa cih ciangin ah hih pianna pa hilhcian sungah bang hileh Pasian, mate Pasian thu zong ngai ding. Tua Pasian thu i ngaihna ka leh nu le pa i mate hong pattahnate kingai lo thei lo hi ci. Tua khit ciangin a teekta i nu i pate mate a teekta i nute thu zong ngaihsak ding. Nang teek luate, nang theih tuate keu theih tawh kibang kei cihsak lo ding mate. Aw nu aw, bangbang ahi zongin ah nang thu mah ngai ning ei, gen o i cih ngam ding mate, tua kisam mahmah hi ci. Tua ciangin ah nu le pa kipak nadingin gamta cih ciangin ah nu le pa ten, nu le pa kipak cih ciangin ah i nu i pa i deih loh mate. Tua tengah pai kei sin aw, tua hih kei sin aw a cihte hih kei leng pen kikhial lo penpen ding mate. Amau pen ana sin toto sa ih cianga mate. Aw, tua munah ka pai ciangin hoih kei mah ih a cihte pen ei a tate tungah hong na hawm sawn hi ahih manin mate. Tua munah pai kei in, tua munah hoih kei, pai kei in a cihte i man ding tate i mate mawhpuak ahihna kiphawksak nuam hang. A ciangin ah mahte sungah hih munah zong, mun khat peuhpeuh ah mate piakkhiatna khawng ahi zong e, Pasian, kei le Pasian kizom, i nu le i pate kiphawk kha lo e, nu le pate kan in ah mate na kisem thei lo ahihna mate. In ah hih nidang in ah i pu i pate in ah tua dan a cihte pen tu in ah Khristian sungah nungtate in ah tua danin hih kei un ci mate. Nu le pate kan ah, tua mun khat ah tua dan piakkhiatna pia leng, ka nu ka pa ka piak mah hi teh, hi e kici thei lo e. I nu i pa i piak ding pen nu mah pa mah pia ding. Tua ciangin ah i nu i pa i piak khit ciangin ah tua munah Pasian nasepna i zong mate piakkhiatna tuamtuamte ah kipia ding, tua pen Pasian deihna zong hi a, nu le pa lunggulhna zong hi cih i gen nuam hang e. In ah tua ciangin ah Efesa lian 1 a neu, Efesa lian 6 a neu 1 panin ah 2na ah tate in nu le pa thupha i deih pen hi mate Khristian ngeina zong hi. Den in zong i nute mate i nute in ah thupha tampi tak hong pia in ah hampha mahmah hi hang. Ei nu ei pa lian i pianna i nu i pa lian in ah hong piak theih loh hangin ah tuni in ah hih munah mate pawlpi sungah i muan mahmah i nu i pate in ah thupha tampi tak mate lei thupha kha thupha tampi tak hong pia ahih manin ah tua i nu i pate tungah hih tengah a om thei lo nu le pate tungah zong thupha i dawh siam ding mate. I omna peuhpeuh panin ah nu le pate kilungdamsak thei lua hi. I gei-ah a om tektek ding hi kei mate. I omna peuhpeuh panin ah nute tungah thupha kidawh thei hi cih tua ciangin ah nute pen thu hong hilh ngiat mate. In ah a ciangin ah hih munah zong tate zuih pelmawh ding pate thuhilhna maw. In pate hong thuhilhna hi in ah tu laitak thuhilhna a khang, tu laitak thuhilhna khawng a za nuam mel lo tate khawng i om leh mate kisit phat mahmah ding. Ka nu nang bangmah na theih lohpi sang la kah lo a mate. Sang la kah lo a lai la thei lo a tu lai bang hileh nang Mangpau la thei lo a ci khawng em. Nang Mangpau la thei lo a. I nute in ah Mangpau Kawlpau a thei zaw kei zongin ah a theih penpen i pianpih, bang a, i pianpih i pau tawh pen na tampi tak hong hilh thei ahihna maw. In hoih taka mate i zuih ding. Hih munah highlight ka piakna ah pen hoih taka i zuih ding thupi mahmah hi nu le pate thuhilhna maw. I nu le i pa pen hong lamkhialsak ngei lo ding. Aw, tua takah zu va ne ina mate. Thai va kap inla tua tengah na pai phot o hong ci lo limlim ding ahih ciangin ah nu le pa thuhilhna pen ngai mahmah ding. Hoih takin ah ngaihsak ding hi hang cih kigen to sawnsawn nuam hang. Tua ciangin ah Timote masa a lian 5 a no 4na sungah pa tawh om nawn lo tate pen mate. In hih munah zong dena i nute pawlkhat meigong zong om ding mate. Tuate pen ka pa om nawn kei e, ka nu bek tawh pi hi thei sam keng, nu thuhilhna ci om lo ding. I pate, i nute in ah mate pa dinmun zong la in mate, nu dinmun zong la ahih manin ah nute pen en i huh phat mahmah ding mate. Amau i hong hilh, hong hilhna, amau zong tate tungah, nute in ah maw, tate tungah lametna tampi hong nei mate. Gentehna in ah pa a om nawn lo nute bang hileh, bang ci hiam cileh, nang pen na pa tang hong ci ngaungau thei ven maw. Nang pen na pa tang hi teh hong ci ngaungau. Muanna, nute i hong muan mahmah tate i hih theih nading zong mate. Nang pen na pa tang hi teh, nang pen na nu tang hi teh ci-in ah mate, i nute in ah, i pianna i nute in ah, tate pen hong muan mahmah theih nading in ah, i tate in ah zong mailam a dingin ah hanciam mahmah ding hi hang. Tampi tak a zo khin zong om ding mate, hanciam lai ding hi hang cih kiphawksak nuam hang. In ah kei simna sungah pen bang hiam cileh, pate in ah mun khat, lampi pan apple kung nuai ah ci mate, mun khat peuh panin ah hong neih ziau hi lo ve. Tua ahih manin ah pate pen, nute pen mate, ei bek i it, ei bek hong ki-it ding a kilunggulh ngiat hi. Mi nu mi pa khawng va pahtawi ding cih dan a deih hi lo mate. Ei nu mah pahtawi ding, ei nu mah it ding cih pen nute lungtang maw, nute puak lungtang hi cih tua teng a tomkim le a thei pen in ah kigen nuam hang. Tua ciangin ah teci kha, teci hi kei ei, tua khatpeuh in na zat theih vua leh cia mate. Tua teng pen nute tungah tate in hong sepkhiat ding mate, hong sepkhiat ding. Teek a huai a i om ciangin, bangmah thei lo a i om ciangin amau, ei teek i huai manin ah amau pen i neih bang a, i sum i paite mate, tate pilna siamna zon nadingin ah tampi tak kibei ci ni maw. Tampi tak kibeina tua pen pilna siamna khawng i neih ciangin ah i nu teek, i pa teekte i simmawh loh ding a kisapna maw. Tua teng a thupi mahmah, nute, tate a ding hi photphot. Tu-in ah nute in ah i tate tungah i sep pelmawh ding bang hiam cileh, kei pen kum 5, kum 6 khawng ka phak lai-in ah ka nu le ka pa in ah hong nusia ci ni maw, hong nusia in ah neu keukeu lai a tak ah e. I nu le pa nidang hileh nute ni, pate ni khawng tun ciang ken thuak lah mahmah e. Ka pianthak ma ci ni maw. Ka pianthak ma pen thuak lah mahmah in ah, mi khat in nu itna khawng, pa itna khawng gen le pen kei a kisai lo a na kapkap e, na kapkap in khitui naptui luang den. In ah, ahi hangah Jesu Khazih Gumpa le Tanpa taktak a ka san ciangin ah, aw, ka nu pen hampha tak kei ci thei hi ngei. Tua in ah nu le pa a om nawn lote in thanem vet kei ni. Van ah i Pasian in hong nusia lo hi cih pen maw. In ka nu ka pa pen hong kileh kik a, ka neu lai bangin, neu mahmah lai ciangah i nute khawng khualzin pang maw, hong kileh kik ding kisasa e maw. Ahi hang tu dong kileh kik lo. Ei pen ama kiangah pai ding. A cinopna Jesu Khazih pa nei nawn lo, nu a nei nawn lo, kei banga tagah khialkhial a omten mate, i biak Pasian om ahih manin ah tua bia tinten le hang, i nu i pa phawk lo ding cihna hi kei. It lo ding cihna hi kei, hong nusiasa phawk lo ding cihna, i phawk hun zong tam mah. Ahi hang tua hanga khitui nuang nawn lo. Bang hang hiam cihleh, ka nu in ah a hih theih tawpin mate, amah hi siapa in ah a gen theih zel mah bangin, ka nu pen lai thei lo, Lai Siangtho zong sim thei lo, ahi hang thu ngenngen a cih den mah bangin, ka nu pen tapidaw sungah zong a nungta hi kei maw, lawki sungah nungta hi. Ahi hang amah ngiat in ah biakbuk ah hong kha, Sunday school hong kha maw. Ka ciapteh mahmah, Sunday school ah hong kha in tua khit ciangin ah, Sunday school bek hong kha lo in ah, pasal ka neih cianga ka teekte kiangah ka om dan ding nangawn ka nu in hong gen hi ei. Tua pen nute in i theih mahmah ding maw. I tate pen tua neu ciltel laite khawng mate, i thu mawk, thu nai nawng i gen khak het loh ding. Tua pen ka nuntakpih ngiat. Kei tua khit ciangin ah, mailamah ka nuntakna ding, tun no nu le pa tawh hih khawngah zong a om tampi tak om mate, Pasian thupha tawh. In a om tampi tak om in, ahi hangah a om lo zong tampi tak mah om veve maw. In ah, i nu le pa lam panin ah, nute lam panin ah, i tate neu lai tah, bangmah thei kei tah ci-in ah mate, ho, i kam i mukte mate, i kidop mahmah ding nute kihanthawn nuam hang maw. Tuni pen nute tampi tak om ahih manin ah, in ah nute pen thu i hilh ngiat ding. Kei zong tuni dong ka pasal neihna ka teekte nih, ka pasal neihna ka teekte inn sungah, ka pasal inn sungah pen ka nu i kum 5 kum 6 khawng ka phak a mate, hong nutsiat ma hong kamhilh pen ken tua lai-a zum ngaihsut e maw, bang hang ka nu'n tua dan a hong gengen ai tam ka cihcih ciang, ta ka neih ciang mate, pasal ka neih ciang tampi tak i phawk to in ah, ken tu-in ah tua khaici, ka nu i hong tuh khaici mah tawh ka tate a na gengen thei hi pan ing cih pen maw, nute lam panin ah i den in ah i tate, i nu le pate, tate in ah nute hong itzia ding tampi tak i gen a, ahi zongin ah ei nu le pate zong i kisin mahmah ding om hi. Kei tung, kei zong pen tu-in ah ka gamtat dan ding, ka nun tua cih deuh ve, na teekte tua cih deuh ve, na pasal tua cih deuh ve, na u na nau cih ding hong tawsawn ding ka nu om lo ahih manin, tua ka nu i kam khat kam nih hong hilh teng tawh kei pen a kalsuan toto ka hih manin ah, nute zong kineu sek loin, mete, a neu tiltel ah i tate pen Topa sung le i gamtat ding zia mah in ah, i tate pen innsung ah, mate, i tate pen hoih takin ah hilh in ah pantah ding hi hang cih pen tuni in ah kei le ka nupitpihte maw, kei mahmah zong a kigen kik phapha le a kihanthawn phapha le khat le nih in, mate, phattuamna a neih khak le ciate ci hong pangkhia hing. A za ngingai mimal kim khempeuh Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Tu-in ah ko nute in ah tate thupha piakna la sa ziahziah nung ei le. Pasian hong piak thupha vonte hong pia, deihsakna le lungdampihna hong pia in. Vonte ka etcim lo Bawinu, sianmang siamin kum sawt kua bang hing ding. Na tunu na suahpa thuhilhna mang selin, dam lai hun nuamin hong sang sel aw. Lungduk thei a, von thei ham bang hong huai. Na lungtupna sianmang a ding hi hela. Na mailam kalsuan nunnop ding lametna tawh bangmah dangin nang hong susia kei e. Vonte ka etcim lo Bawinu, sianmang siamin kum sawt kua bang hing ding. Na tunu na suahpa thuhilhna mang selin, dam lai hun nuamin hong sang sel aw. Sianmang siama vonte kil bang khangin, na tun le zua lungdamna gen zaw hi lo. Tun le zua al bang ta siamin hong khangin, vai mah sia sum lamin sianin hong siam e. Vonte ka etcim lo Bawinu, sianmang siamin kum sawt kua bang hing ding. Lungdam ei, nupi makaite tung panin ah, a kicing takin ah maw, Lai Siangtho simna hi zongin ah, tate tungah thupha piakna lai zongin ah, hong neih man un ah, nakpi takin ah lungdam ko hang. Cinna le cin man cin loh man hi lo in ah, 2025 ai dingin mate, i pawlpi in ah, i nute lam panin ah, i tangzang a maw, siate in ah, tangzang ding a hong koihkhiat uh, nupi makaite hi uh a, naunen vive hi mah ta se leu, Khazih le pawlpi a dingin ah, man lo sasa mah in ah, sep ding bawl ding, kalsuan ding a om ciangin ah, hanciamte ta in ah, mate, nupi bup ai tangin ah, kal hong suansak, hong mataisak, hong sepsak i nute hi cih makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ko hang a, tua ciangin ah makaite i innkuanpih maw, papite zong nakpi takin ah tuni in ah a thakin ah lungdam ko ung. Suakta takin ah Khazih le pawlpi a dingin ah ka pau huan theih nading un ah hong phal ngiat, hong khahkhia ngiat, Khazih le pawlpi a it ngiat pasal kong neih man un ah angtang mahmah ung ei cih maw, nupi makaite innkuanpih, papite, pate mimal kim zong Topa nasepna bawlna uh thupha hong pia semsem hen aw. In ah, tu in ah i ngaklah mahmah maw, Topa kammal lamah pai nuam i hih manin ah, mipi zong i tutna i tawte khamta ding ahih manin ah, i vekin ah dingding hang a mate, Siapa le Kha Siangtho suakta takin ah, Kha Siangtho in na sep nadingin ah khutbetna tawh muak ding. Siapa in tu vo hong cih mateng a tu lo dingin ah, a tawpna siate kiho theih dan hi ci ei maw. In ah amaute in hun la suak ding hi. Siapa in ah nang gen masa in ci ei te maw. Nute khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Khansauna thupha hong pia ta hen. Cihtheihna nopsakna thupha hong pia ta hen. Tuni a nu tawh omkhawm nawn lote zong, nu tawh om laite mah tawh kibangin ah na nu thupha in ah tuni nang le na innkuan, na sungtum, na pusuahna hong zui ta hen. Nute itte i hih manin ah tuni pen a sawt deuh le zong i tawkhamsak lo ding hang a, bang ding hiam cih leh i nu itna i lahna suaksak ding hi hang. Amen. Tua dingin Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. Khaih leh siapa, inn tungah Lai Siangtho maw, Lai Siangtho, Siamah Kimpi le khangnote in ah na zuak in ci-in ah, na zuak ci ding hi a, mate, i group ah i kizaksaksa mah bangin ah, siapa, i siapa in ah, Doctor, Reverend Doctor Joseph Ral Lian Uk mate, amah in ah, amah le Sia Lian No maw taw, in ah, amah hong phawkna hangin ah, Lai Siangtho bu 600. Wow. Bu 600 maw. Hi in ah, Malaysia hong tung ding hong vaihawmsak uh in ah, Kawlgam sum in leh bu khat 35000 man ahih manin ah, 210,000 man. Teng nih le, sorry, 210,000 man khawng hi kha ding hi maw. Tua ahih manin ah nakpi takin lungdam angtang hang in ah, a lei nai lo i om khak zenzen leh, Lai Siangtho a sim thei peuhmah in ah, bu khat ta lei ding in ah, bu nih lei thei lo ding maw. Inn tung a bang hiam cih leh i ngah kim ding lunggulhna ahih manin ah, group ah i kizaksak bangin ah, tua lei kha nai lote in ah den ciangin a kihop tuah tak ciang inn tungah na na lei un cih mate. I siapa in ah tua hong vaihawmsakna hi cih maw. Nakpi tak lungdam hang, Pasian mipa Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah hiang paipih Sia Timote Piang ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah sanggampa, unaupa Victor mate, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai leh, i vekpi in ah Shalom ci khawm ni, khutte lamto zizia ni ei. I siapa i mawkna khat, nih, thum. Shalom, a ngaihzua lai-in. Shalom, a ngaih mahmah in. Shalom, shalom, nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Hehpihtak in na tu kik vo leh, siapa hun pia ta ni leh. Okay. Halleluiah. Kei ka min pen, mi tampi in hong sam pen Siapa Uk. Hi in ah, Khamtung a ka khua pen Parte ahi ve, kei Falam mi hi. Zangkong ka omna pen kum 33 pha ta. Sia Pau Khaite, Sia Velate pen India ka sangkahpih hi. Tua leh hih Kawlgam sungah Lai Siangtho minam tuamtuam ading hi in ah, minam 31 ading ko in pung neihsak in ah, tuni ciang dong 2010 pan hih na kisep in ah, tuni dong Lai Siangtho free a ka piak pen, Hnasen Hnating, Hnasen Hnating Uk hi. Ka bena pen ei guai, siapa. Tua sungah a khat pen hih Zomi Lai Siangtho hi na. Tun Zomi Lai Siangtho pen Chiang Mai ah zong 50,000 khawng om lai ve. Tua lo, tua le hiang ko in tua siapa ngen pen a zuak hi lo, tansa kha ai ve. Zangkong pana maw, Zangkong pana vanleng tawh puak ziauziau in ah. Tua hi teng a tua tansa kha ei. Zangkong ah pen 2000 nunga Bible Society ka pai le 35,000 hi na. Bible Society a mite in pen hong deih lo mahmah ai ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho free a zem pen aman deih lo ai ve. Hiang, ko Zomite pen Lai Siangtho deih mahmah. Kawlpi ah zong Lai Siangtho free in hi na mi tampi pai in ah mite lungdam mahmah. Tuni ah Sia Lian Bawi in hih tintu tintate a dingah Lai Siangtho hong sap pen ka lungdam mahmah hi ci pen tuni a ka gen nop hi le. Tu-in nute ni ah ka gen ding thu pen Kawlpau hong gen ning in, na siapa in translate ding hi maw. Tua le ka kaungsin pen မင်္ဂလာရှိသောမိခင်. Thupha tawh a kidim nu. ဆိုတော့ဒီနေ့ မိခင်များနေ့ဟာ အင်မတန်မှ မွန်မြတ်သောနေ့ဖြစ်တယ်။ Tuni nute ni pen a thupi mahmah, thupha tawh a kidim ni pha hi. သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့အခါမှာ Lai Siangtho sung et tak ciangin ah မိခင်အများကြီးရှိ Nu tampi tak om hi. အဲ့ဒီမိခင်များထဲမှာ Tampite lakah အကြမ်းဖျင်းအားဖြင့် A tomin gen pak ding hi le hang. ကျွန်တော်တို့ နှစ်မျိုးခွဲလို့ရပါတယ်။ Nih in ah kikhen thei kha ding hi. ပထမက A khatna in ah ကောင်းသောမိခင် Nu hoih. ဒုတိယက A nihna in ah မကောင်းသောမိခင် Nu hoih lo. ဆိုတော့ ကျမ်းစာထဲမှာ ကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာ Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah ဒီနေ့ကျွန်တော် နှုတ်ကပတ်တော် တိုတိုလေးပဲ ကျွန်တော်ဟောသွားမှာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အရမ်းအဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့ အချက်သုံးချက် ကျွန်တော်ဟောသွားမှာဖြစ်တယ်။ Tuni pen a tom mahmah kong gen hangin ah a thupi mahmah thu thum hong gen ding ka hi hi ci. ဆိုတော့ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ မိခင်အများကြီးထဲမှာ တချို့လူတွေက ရေဗက္ကာကိုလည်း နာမည်မှည့်ပြီးမှ အရမ်းချစ်ကြတယ်။ Pawlkhatte in ah Lai Siangtho sungah Rebecca cih min bang kideih mahmah in ah. ဒါပေမဲ့ ရေဗက္ကာက မင်္ဂလာရှိသောမိခင် ကောင်းသောမိခင် မဟုတ်။ Ahi hang Rebecca pen i deih mahmah hangin ah thupha tawh kidim nu hi lo hi. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ Bang hiam cih leh သူတို့မိသားစုမှာ Amau innkuan sungah လေးယောက် သားနှစ်ယောက်နဲ့ လင်မယားနှစ်ယောက် လေးယောက်ရှိပြီးမှ Amau innkuan sungah mi li om in ah ပါတီနှစ်ခုရှိတယ်။ Tua mah bang phuaih nih pha uh hi. ရေဗက္ကာက Rebecca in ah ယာကုပ်ကို အရမ်းချစ်တယ်။ Jakob pen it mahmah in ah အိဇက်က Isaac in ah ဧသောကိုချစ်တယ်။ Esau pen it hi. ဆိုတော့ သူတို့မိသားစုမှာ ပါတီနှစ်ခုရှိတဲ့အခါမှာ Tua man innkuan sungah nih in hong kikhen uh tak ciangin ah နောက်ဆုံးကျတော့ သူတို့မိသားစုက သားနှစ်ယောက်တောင်မှ ရန်သူတွေဖြစ်ကြတယ်။ Tua ahih manin a tawpna ah sanggam laigui zom nangawn gal hong suak mawk uh hi. ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ဒီနေ့ဟောကြားမယ့် မင်္ဂလာရှိသောမိခင်က Tuni kei kong gen nop thupha tawh kidim nu cih bel ဘယ်သူလဲဆိုတော့ kua hiam cih leh ဟန္နဖြစ်ပါတယ်။ Hana hi. ဟန္နက Hana in ah ဟန္နရဲ့သားက ဘယ်သူလဲ။ Hana i ta kua hi ta? အေး အရမ်းတော်တယ်။ အဲ့ဒါ ဆရာတော်လို့ ကျွန်တော်တနေရာမှာ မေးဖူးတယ်။ ဟန္နရဲ့သား ဘယ်သူလဲ ကျွန်တော်ပြောတော့ ဒါဝိဒ်။ Hana ta kua hiam ci ka dot leh David hong kici. ဆိုတော့ ဒီမှာ Zo Christian Fellowship မှာ တကယ် ဒီဦးဆောင်တဲ့ ဆရာ လင်ဘွဲ တကယ်တော်လို့ ဦးဆောင်တဲ့ သင်းအုပ်ဆရာတွေ တော်လို့ ဆိုတော့ ဟန္နရဲ့သားက ဘယ်သူလဲ။ ရှမွေလဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဟန္နက ကျွန်တော့်အနေနဲ့ ဘာဖြစ်လို့ မိခင်ကောင်း မင်္ဂလာရှိသောမိခင်လို့ ကျွန်တော် ပြောရတယ်လဲဆိုတော့ Bang hangin ah Hana pen ken nu hoih hi ci-in ah gen thei ka hiam cih leh ပထမအချက်မှာ Khatna ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစောင် Samuel masa lian 1 ပထမစောင် အခန်းကြီး 1 အပိုဒ်ငယ် 10 နဲ့ 15 မှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ Samuel masa lian 1 a neu 10 le 15 na i et tak ciangin ah ဟန္နက ဆုတောင်းသောမိခင်ဖြစ်တယ်။ Hana pen thungen ngen nu hi cih mu hi. ဘုရားရှင် နာမတော်တိုင်ပုံကြီးပါစေ။ Pasian minthang ta hen. ဆုတောင်းသောမိခင် Thungen ngen nupi. ဆိုတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော် P သုံးလုံး ပြောသွားမှာဖြစ်။ ပထမ P က mother of prayer. Tuni in ah P thum gen ding hang a, P masa pen ahih leh nu thungen ngen. Nu thungen. အပိုဒ်ငယ် 10 ကို ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ A neu 10 i et tak ciangin ah, ကျေးဇူးပြုပြီး ဆရာ ဖတ်ပေးလိုက်ပါ။ အနု 10။ Tua nu nakpitakin lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpitakin a kap hi. ဆိုတော့ ဟာနက သူ ဘာအတွက် ဆုတောင်းသလဲ။ Hana in ah bang dingin ah thu ngen hiam? သူ့ရဲ့အသက်တာမှာ အရမ်းစိတ်ညစ်စရာကောင်းတဲ့ ပြဿနာ၊ ကလေးမရနိုင်တဲ့ ဝမ်းနည်းခြင်းနဲ့ ပြည့်နှက်နေသော မိခင်ဖြစ်တယ်။ A nuntakna cing ta nei thei lo ahih manin ah lunggim in ah lungsim a van gik pua ahih manin ah tua dingin ah thu a ngen ahi hi. အဲဒီ အဗန်ဂိတ်ပွားတဲ့အရာကို Tua van gik pen ဘယ်သူ့ဆီမှာ ပြောတယ်လဲဆိုတော့ Kua kiangah gen hiam cih leh, ဘုရားသခင်ဆီမှာ ပြောတယ်။ Pasian kiangah gen hi. အခုခေတ်မှာ Tu hun tak ciangin ah လူတော်တော်များများက mi pawlkhatte in ah စိတ်ညစ်တဲ့အခါမှာ haksatna lung hehna om tak ciangin ah စိတ်ဆိုးတဲ့အခါမှာ a lunggim tak ciangin ah ဘယ်သူ့ကို ပြောလဲဆိုတော့ Kua kiangah gen hiam cih leh, Facebook ကို ပြောတာ။ Facebook kiangah gen hi. Facebook ပေါ်မှာ ကိုယ်မကျေနပ်တဲ့အရာတွေ၊ သူကို ဝမ်းနည်းတဲ့အရာတွေကို တချို့လူတွေက Facebook ပေါ်မှာ ရေးကြတယ်။ Pawlkhatte in ah ama i lungkhamna, ama i lunghimawhna, a hehna khawng Facebook sungah gengen mawk hi. တချို့လူတွေက ကိုယ့်ရဲ့သူငယ်ချင်းဆီမှာ ပြောပြီးမှ နှစ်ယောက်သား စကားမဆုံးနိုင်အောင် အဲဒီစိတ်ညှိုးငယ်တဲ့အရာကို သူများကို ပြောကြတယ်။ Pawlkhatte in ah ahih leh a lawm itte tung khawngah kibungkhia, kisungkhia in ah a bei thei lo zah dong dingin ah holim thei uh hi. ဒါပေမဲ့ Ahi hangin ah ဟာနကျတော့ Hana in ah သူညှိုးငယ်နေသော အရာအားလုံးအတွက် ama lungsim haksatna khempeuhte a dingin ah ဘုရားသခင်ဆီမှာ Pasian kiangah တင်ပြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ aman gen hi. သူ ဆုတောင်းတာတောင်မှ Ama thungetna pen အပိုဒ် အခန်းငယ် 15 မှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ 15na i et tak ciangin ah ကျွန်တော် မြန်မာလို ဖတ်ပါမယ်။ ကျွန်တော် နောက်ကနေ ကျေးဇူးပြုပြီး လိုက်ဆိုပေးပါ။ ထာဝရဘုရားရှေ့တော်၌ ထာဝရဘုရားရှေ့တော်၌ စိတ်နှလုံးကို စိတ်နှလုံးကို သွန်းလောင်းလျက် သွန်းလောင်းလျက် နေပါ၏။ နေပါ၏။ ဆိုတော့ သူဆုတောင်းတာတောင်မှ ရိုးရိုးတောင်းတာမဟုတ်။ စိတ်နှလုံးသွန်းလောင်းပေးမှ၊ တနည်းအားဖြင့်ပြောဆိုရင် စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ဆုတောင်းသောမိခင်ဖြစ်တယ်။ Tua ahih manin ah Hana i thungetna pen thungen mawkmawk maimai bek hi lo in ah a lungtang ngiat suahkhia sungkhia thungetna hi. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရှေ့မှာ ဘုရားချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာ Pasian mai-ah en Pasian i biakpiak tak ciangin ah ကျွန်တော်တို့ သီချင်းဆိုတဲ့အခါမှာ la i sak tak ciangin ah ကျမ်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာ Lai Siangtho i sim tak ciangin ah စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နဲ့ ပြုလုပ်ဖို့၊ ဘုရားရှေ့မှာ လုပ်ဖို့ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်။ Pasian mai-ah lungsim khempeuh tawh i sak ding, i sim ding nakpi takin ah thupi ding hi. ကျေးဇူးတော်ကြောင့် Hehpihna hangin ah ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံမှာ လူမျိုး 31 မျိုးအတွက် ကျမ်းစာအုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာ လူမျိုးအများကြီးရှေ့မှာ ကျွန်တော် တရားဟောရတယ်။ Kawlgam sungah minam 31te adingin Lai Siangtho ka vaihawmsak ka bawl khak tak ciangin ah mi tampite tungah Pasian thu gen kha hi. အဲ့ဒီတချို့နေရာမှာ လူငယ်တွေက music တီးတဲ့ လူငယ်လေးတွေက Mun pawlkhat ah music a tum khangno pawlkhat pen ဘုရားရှေ့မှာ ဗိမာန်တော်ထဲမှာ အရမ်းတော်တာ။ Biakinn sungah amaute pen nasia mahmah uh hi. ဒါပေမဲ့ ဒီဘုရားရှေ့ ဒီ praise and worship ဦးဆောင်တာ ပြီးသွားလို့ ဘုရားကျောင်းပြီးတဲ့အခါမှာ အပြင်ပရောက်ရင် ဘုရားမသိတော့။ Ahi hangin ah praise and worship a man khit, biakpiakna a man khit tak ciangin ah biakinn pualam ah Pasian mi pawlkhat in thei nawn lo mawk uh hi. ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့ Zomi Christian Fellowship မှာ ဦးဆောင်တဲ့ လူငယ်တွေ ကျွန်တော် အရမ်းဂုဏ်ယူပါတယ်။ ZCA pawlpite lakah bel nasia mahmah uh hi. အင်္ဂလိပ်လိုပြောမယ်ဆို I really, really appreciate ဖြစ်တယ်။ Mangpau in a gen ding hi leng nakpi takin nasia lua tawh ci nuam ing. Music တီးတဲ့လူ ဒီမှာထိုင် တချို့နေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ တရားဟောတဲ့အခါမှာ လူအများကြီးပဲ 4000 လောက် praise and worship ဦးဆောင်တဲ့လူ ကျွန်တော်တို့ သီချင်းဆိုရင် ပြန်ရှာရတဲ့အချိန် အများကြီးရှိတယ်။ Mi 4000 mai khawng a thu i gen tak ciangin ah praise and worship makai teng pen kizong kik in ah kimu nawn lo thei hi. ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ မိခင်များမက ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်သူအားလုံးက ဘုရားရှေ့မှာ လာတဲ့အခါမှာ ဘယ်အရာပဲလုပ်လုပ် စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ လုပ်ဖို့ အရမ်းအရေးကြီးပါတယ်။ Tua ahih manin ah Pasian mai-ah i kilak tak ciangin ah nute bek hi lo in ah i teng i vekpi in ah i lungsim khempeuh tawh Pasian maipha i zon ding nakpi tak thupi. ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ Tua ahih manin nute tungah hong gen nuam ing. ဟာနက Hana in ah သူရင်ဆိုင်နေရတဲ့ ခံစားနေရတဲ့ ပြဿနာများအတွက် စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ဘုရားရှေ့မှာ မျက်ရည်ကျပြီးမှ ဆုတောင်းတယ်။ Aman a tuahkhak thuaksa laksa hangin ah Pasian mai-ah a lungtang sungkhia in ah khitui naptui tawh Topa maipha zong hi. ဆိုတော့ ဟာနက ဘုရားရှေ့မှာ ဆုတောင်းတဲ့ ဒီနေ့ မိခင်များ ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ Tuni in ah Hannah bangin ah nute tungah hong gen nuam ing. ဘုရားရှေ့မှာ Pasian mai-ah စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ lungsim khempeuh ဆုတောင်းကြရအောင်။ Thu ngen ni. ဒီမှာရောက်ရှိလာသော ယုံကြည်သူအားလုံး Tuni in ah thu um mi khempeuh ဘုရားရှေ့မှာ Pasian mai-ah စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ lungsim khempeuh tawh ဆုတောင်းရအောင်။ Thu ngen ni. သူ့ကို ကိုးကွယ်ကြရအောင်။ Amah bek ni ci-in ah hong gen nuam ing. ဒီအရာက အင်မတန်မှ အရေးကြီးသောအရာ။ Hih thu pen a nakpi tak a thupi mahmah thu khat hi. ဒုတိယပီက A nihna pi in ah ဟန္နာက ဘာဖြစ်လို့ မင်္ဂလာရှိသောမိခင်လို့ ကျွန်တော်ပြောလဲဆိုတော့ Hannah pen bang hangin ah thupha tawh a kidim nu ci-in ah ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစောင် အခန်းကြီး 1 အပိုဒ်ငယ် 24 ကနေ 28 ထိ ကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့အခါမှာ Samuel Masa a lian 1 a neu 24 pan 28 kikal i et tak ciangin ah ဟန္နာဟာ Hannah in ah တကယ်လက်တွေ့ လုပ်ဆောင်သောသူဖြစ်တယ်။ Amah pen amah ngiat in ah a sem nu, a kalsuan nu hi cih mu hi hang. အင်္ဂလိပ်လိုဆိုရင်တော့ mother of practice ဖြစ်တယ်။ Amah pen a sem ngiat, amah ngiat in a semkhia ngiat nu hi cih pen kimu thei hi hang. ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အပိုဒ်ငယ် 11 မှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ A neu 11 i et tak ciangin ah ဘုရားရှင်ဆီမှာ သူ ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ သားအတွက် သူ ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင်ဆီမှာ သူ ကတိပေးခဲ့ဖူးတယ်။ Aman a neu 11 na thu a nget tak ciangin ah Pasian pen kamciam pia hi. ဘာကတိပေးလဲဆိုတော့ Bang kamciam pia hiam cih leh ဒီကလေးသားလေးကို ပေးတယ်ဆိုရင် Hih tano nong piak leh သူ့ရဲ့ တစ်သက်လုံး Ama nuntak sung tawntung ထာဝရဘုရား ကျွန်ဖြစ်စေခြင်းငှာ tawntung Pasian i nasem dingin ah ကျွန်မ အပ်ပါမယ် hong ap kik ding hi ဆိုပြီးမှ ဘုရားသခင်ဆီမှာ သူ ကတိပေးခဲ့ ci-in ah Pasian tungah amah kikamciam pia ngam nu hi. ဒါနဲ့ ဘုရားသခင်က သူ့ ဆုတောင်းသံကို နားညောင်းပြီးမှ Pasian in a thungetna dawng in ah တကယ် သားလေး ရှမွေလကို ပေးတဲ့အခါမှာ tano Samuel hong piak tak ciangin ah တကယ် အပိုဒ်ငယ် 24၊ 25၊ 26၊ 27၊ 28 ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ A neu 24၊ 25၊ 26၊ 28၊ 28 i et tak ciangin ah 28 မှာဆိုရင် သူ နို့ကွာတဲ့အခါမှာ ဘုရားရှေ့မှာ သူ့ရဲ့ လှူဖွယ်ပစ္စည်းတွေနဲ့ ဘုရားရှေ့မှာ တကယ် လုံးဝ သူ ကတိထားတဲ့အတိုင်း ဘုရားရှေ့မှာ သူ့သားလေးကို သူ အပ်လိုက်ပါတယ်။ A neu 28 na ama kamciam om bangin ah naupang pen nawi tawh a kikhen khit tak ciangin ah Pasian kiangah ap kik ngiat hi cih pen mu thei hi hang. အခု တော်တော်များများ ဒီမှာ refugee နဲ့ ကျွန်တော်တို့ နေကြတယ်။ Hih tengah gambel in ah i vek a tamzaw ကျွန်တော်တို့ နေတာက ဖွံ့ဖြိုးတဲ့နိုင်ငံ third world တတိယနိုင်ငံ သွားဖို့ ကျွန်တော်တို့ စောင့်နေတာဖြစ်တယ်။ Gam thumna tung dingin ah a ngak တချို့လူတွေက မလေးရှားမှာ ရောက်တဲ့အချိန်မှာ ဘုရားရှင်ဆီ ဟာ ငါ တတိယနိုင်ငံ ရောက်ရင်တော့ ဘုရားကို သာ၍ ချစ်ပါမယ်၊ ကိုယ်တော်ဆီမှာ ကတိပေးတဲ့လူ အများကြီးရှိတတ်တယ်။ Gam thumna ka tun tak ciangin ah Pasian tua sang hong it zaw ning ci-in ah kamciam a pia zong tampi tak kiom kha ding hi. ကျွန်တော် Australia ရောက်တဲ့အခါမှာ Australia ka tung a khatvei ဗမာပြည် မြန်မာ မလေးရှားမှာ ကျွန်တော် တွေ့ခဲ့ဖူးတဲ့ လူငယ်တစ်ယောက်က Malaysia ka muh ngei ding tangval khat in ah သူ ဘာပြောလဲဆိုတော့ မလေးရှား ဆရာရယ် ကျွန်တော် မလေးရှားနေ တတိယနိုင်ငံ ရောက်ရင်တော့ ဘုရားကို အရမ်းချစ်၊ ဘုရားကိုပဲ အားကိုးတော့မယ်၊ ဘုရားကျောင်းကိုလည်း အမြဲတမ်းလာမယ်လို့ သူ ကျွန်တော့်ကို ကတိပေးခဲ့ ပြောခဲ့ဖူးတယ်။ Malaysia ka kimuh lai-in ah, sia aw, kei pen gam thumna ka tun tak ciangin ah biakna pia ding, Pasian it ding in ah biakna nasiatakin ah hih ding hing ci-in ah hong gen ngei hi. ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော် တကယ် Australia ရောက်သွားတဲ့အခါမှာ Pasian hehpihna tawh Australia hong tung in ah သူ ရောက်ပြီး 3 နှစ်မှာ ကျွန်တော် အဲ့မှာ သွားလည်ခွင့်ရတယ်။ Amah a tun khit kum 3 khit tak ciang khatvei kimu kik ung a, ဘုရားကျောင်းတောင် မလာတော့ဘူး။ Biakinn hong pai nawn lo mawk hi. သူ ကတိ မတည်ဘူး။ Amah a kamciam pelh hi. ဒီနေ့ ယုံကြည်သူ ကျွန်တော်တို့ အယောက်စီ တချို့သောသူများက ဘုရားရဲ့ ဘုန်းတော် မထင်ရှားစေတာ ဘုရားရဲ့ ကောင်းချီး မခံစားစေတာက ကျွန်တော်တို့ ကတိ မတည်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဖြစ်တယ်။ Tuni a pawlkhat in ah Pasian min a than theih lohna pen i kamciam Pasian tungah i piaksa pen pia kik nawn lo in ah citak lo kha zong hi kha ding hi hang. သမ္မာကျမ်းစာ ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါ Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah ဘုရား ခိုင်းတဲ့အတိုင်း Pasian i sawl khempeuh လက်တွေ့ လုပ်ဆောင်သောသူတိုင်းက a sem pahpah mi khempeuh pen ကောင်းချီး ခံစားတယ်။ Thupha ngah uh hi. ဘုရားရှင်တော်မှာ တိုက်ပုံကြီးပါစေ။ Topa minthanna hi ta hen. အာဗြဟံ Abraham ဘုရားသခင်က သူ့ရဲ့ နေရာကို ထွက်ခိုင်းပြီးမှ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ တကယ် ထွက်တဲ့အခါမှာ Pasian in ah a omna a tenna gam nusia dingin a sawl in ah upna tawh hong kalsuan khiat tak ciang သူ ဧည့် တည်ဖျက်နေတဲ့ နေရာမှာတောင်မှ ဘုရားက သူ့ကို ကောင်းချီးပေးတယ်။ Lengna ahihna mun nangawnah Pasian amah pen thupha pia hi cih mu hi a. ကမ္ဘာဦးကျမ်းထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ Piancil Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, ကျမ်းစာထဲမှာ ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, အာဗြဟံသည် Abraham pen သိုးနွားကို လည်းကောင်း၊ Tuute keelte ahi zongin ah, ရွှေနှင့်ငွေကို လည်းကောင်း၊ suang manpha kham le ngunte အလွန် ရတတ်၏။ tampi tak nei hi cih mu hi hang. ရတာတောင် မဟုတ်ဘူး။ A ngah bek hi lo in ah, ကျမ်းစာထဲမှာ ဘယ်လို ဖော်ပြတယ်ဆို၊ ဇိုမီးကျမ်းစာမှာ ဘယ်လိုရေးတယ် ကျွန်တော် မသိ။ ဒါပေမဲ့ မြန်မာကျမ်းစာမှာကျ အလွန် ဆိုတဲ့ စကားလုံး ပါတယ်။ Kawl Lai Siangtho sungah ahih leh mahmah, mate hau mahmah cih na zang hi ci. အလွန် ရတတ်၏။ Amah pen tua bangin ah kham le ngun suang manphate hau mahmah ci. Bang hang hiam cih leh, ဘုရားရှင်က ပြောတယ်။ Pasian in ah gen hi. ဟဂ္ဂဲအနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 2 Haggai a lian 2, အပိုဒ်ငယ် 8 မှာ a neu 8na sungah, ဘုရားသခင်က ရွှေနှင့်ငွေကို ငါပိုင်၏။ Kham le ngunte kei a hi ci hi. အဲဒီ ရွှေနှင့်ငွေကို ဘုရားရဲ့ စကား နားထောင်ပြီးမှ လက်တွေ့လုပ်ဆောင်တဲ့ အာဗြဟံဟာ Tua ngun le khamte pen Pasian i sawlna a sem pah lian Abraham tungah, ဘုရားက သူ့ကို ရွှေနှင့်ငွေ အများကြီးပေးတာ။ Pasian in ah kham le ngun tampi tak pia hi. Amen. ရွှေနှင့်ငွေကို အလွန် ရတတ်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ အလွန် ရတတ်လဲဆိုတော့ အဲဒီ ဘုရားဆီမှာ သူ လက်တွေ့လုပ်ဆောင်တဲ့ အတွက်ကြောင့်။ Bang hang a Abraham in ah ngun le kham pen tampi tak hau mahmah hiam cih leh Pasian i sawlna pen aman sem pah lian ahih man hi. ဆိုတော့ ဟန္နက Hannah thu gen leuleu ni. ဘုရားဆီမှာ ကတိပေးတဲ့အတိုင်း Pasian kiangah a kamciam သူ့ သားလေးကို a tano pen ဘုရားဆီမှာ Pasian kiangah အပ်လိုက်တယ်။ pia kik hi. လက်တွေ့လုပ်ဆောင်တဲ့လူဖြစ်တယ်။ Aman sem pah lian hi. ဒီနေ့ ဒီမှာ ရောက်ရှိလာသော မိခင်များနေ့မှာ ရှိသော မိခင်များသော် လည်းကောင်း၊ Tuni hong pai nute ahi zongin ah, ဒီမှာ ယုံကြည်သူအားလုံး thu-um mi khempeuh ဘုရားရှေ့မှာ Pasian mai-ah လက်တွေ့လုပ်ဆောင်သောသူဖြစ်ဖို့ a sem pah lian i hih ciat ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Pasian in thupha hong pia ta hen. နောက်ဆုံးအချက်က A nunung pen a dingin ah, a nunung pen P in ah, Mother of Praise ချီးမွမ်းတတ်သောမိခင်။ A pahtawi siam nu. ဘုရားကို အမြဲတမ်း ချီးမွမ်းတဲ့သူဖြစ်တယ်။ Amah in ah Pasian pen pahtawi in ah phat phat hi. သူ ဆုတောင်းတဲ့အတိုင်း ဘုရားက သူ့ကို သားလေးပေးတဲ့အခါမှာ Amah thungetna bangin ah Pasian in amah tano a piak tak ciangin ah ဘုရားကို ချီးမွမ်းတာ။ Pasian min phat hi. ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစောင် အခန်းကြီး 2 အပိုဒ်ငယ် 1 ကနေ 10 ထိ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ Samuel khatna lian 2 a neu 1 pan 10 kikal i et tak ciangin ah ဘုရားရှင်ရဲ့ အကြောင်းတွေ သူ ဘုရားကို ချီးမွမ်းတာ အသားကုန် ချီးမွမ်းတာ။ Pasian min a phatna, Pasian hoihna a pulakna tua sungah kimu thei hi. ဒီ ဘုရားရှင်ဟာ နောက်ချေးပုံထဲကနေ ချီးမြှောက်နိုင်တဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ Nang Pasian pen ninphual panin a lamto Pasian hi teh ci-in ah aman na pia hi. ကောင်းချီးပေးတဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ Thupha a pia Pasian hi teh ci-in ah ဟန္နက သူ သေသေချာချာ အားရပါးရ ဘုရားကို ချီးမွမ်းတယ်။ Amah in ah Pasian tungah tua bangin ah biakpiakna thangah takin ah pia hi. Tuni in ah thu-um mite, မိခင်များ, nute, ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းတာ ဘုရားက အဖြေပေးတဲ့အခါမှာ Pasian in ah i thungetna hong dawn tak ciangin ah ဘုရား ချီးမွမ်းဖို့ မေ့သွားတဲ့လူ ရှိတယ်။ Pasian i biak ding lungdam ko ding a mangngilh om kha hiam? Hannah in ah အောင်မြင်သော မင်္ဂလာရှိသော မိခင် ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် amah pen a gualzo thupha ngah nu hi mawk ahih manin ah သူ ဆုတောင်းတဲ့အရာ ဘုရားပေးတဲ့အရာ ပေါ်မှာ ဘုရားကို အားရပါးရ ချီးမွမ်း။ Ama thungetna Pasian a piak tak ciangin ah thangah takin ah Pasian phat kik mawk hi. ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရားဟာ Pasian, i biak Pasian pen ချီးမွမ်းခြင်းကို အရမ်း ကြိုက်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Pahtawina pen phatna a deih mahmah Pasian hi. Amen. ချီးမွမ်းခြင်းကို အရမ်း ကြိုက်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Amah pahtawina hangin a lungkim mahmah Pasian hi. ချီးမွမ်းထိုက်သော ဘုရားလည်း ဖြစ်တယ်။ A phattak Pasian zong ahi hi. ဆိုတော့ ဟန္နက Hannah in ah သားတစ်ယောက် သူ တောင်းတဲ့အရာ ဘုရားကို တစ်ယောက် ရတဲ့ သားကလေး တစ်ယောက် ရတဲ့အပေါ်မှာ ဘုရားကို ချီးမွမ်းတဲ့အတွက်ကြောင့် Amah in ah ta khat bek a nget hi in ah, ta khat bek ngah hi napi in ah, ahi zongin ah Pasian tua hangin ah a phatna hangin ah ဘုရားရှင်က နောက်ထပ် သားသမီး ငါးယောက် ပေးပါတယ်။ Amah in ah Pasian in ah ta dang, tanu tapa dang nga piak beh lai hi. ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစောင် အခန်းကြီး 2 အပိုဒ်ငယ် 21 မှာ Samuel masa lian 2 a neu 21na sungah ကျွန်တော် မြန်မာလို ဖတ်ပါမယ်။ နောက်ကနေ လိုက်ဆိုပေးပါ။ ကျေးဇူးပြုပြီး။ ထာဝရဘုရားသည် ထာဝရဘုရားသည် ဟန္နကို ဟန္နကို အကြည့်အရှု ကြွတော်မူသဖြင့် အကြည့်အရှု ကြွတော်မူသဖြင့် သူသည် သူသည် ပဋိသန္ဓေယူ၍ ပဋိသန္ဓေယူ၍ သားသုံးယောက် သားသုံးယောက် သမီးနှစ်ယောက်တို့ကို သမီးနှစ်ယောက်တို့ကို ဖွားမြင်လေ၏။ ဖွားမြင်လေ၏။ သားတစ်ယောက် ရတဲ့အချိန်မှာ သားခဏ neih tak ciangin ah. Sorry. သားတစ်ယောက်ရတဲ့အချိန်မှာ Ta khat a neih khit tak ciangin ah. ဘုရားကို ချီးမွမ်းတဲ့ ဟာနကို Pasian min a phat Hannah pen. ဘုရားက ဒီတိုင်းမကြည့်ဘူး။ Pasian in ah en mawkmawk lo in ah. နောက်ထပ် သားသမီးငါးယောက် ထပ်ပေးပါတယ်။ Tanu tapa nga piak beh hi. Halleluiah. ဒီနေ့ မိတ်ဆွေရှိတဲ့အရာပေါ်မှာ ဘုရားကို ချီးမွမ်းရင် Tuni a na neih bangbang na dinmun tawh Topa na phat leh. ဘုရားက သာ၍များသော ကောင်းချီးပေးမှာဖြစ်တယ်။ Na a tuasa tamzaw thupha hong pia ding hi. အဲ့ဒါကို ဆရာပါအုပ် ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ Tua pen Sia Pa Uk gen hi lo hi. ကျမ်းစာထဲမှာ Lai Siangtho in gen hi. ကျမ်းစာထဲမှာ ဖော်ပြထားတာ။ Lai Siangtho in gen hi. ဟာနက ရှမွေလကို မွေးတယ်။ Hannah in ah Samuel suak in ah. သူ ရှမွေလတစ်ယောက်ရတဲ့အပေါ်မှာ ဘုရားကို ချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာ Samuel khat bek a ngahna hangin ah Pasian hong biakpiak hong phat tak ciangin ah. ဘုရားရှင်က တော်ပါပြီ၊ နင် ငါ့ကို တစ်ယောက်ပဲ တောင်းတာ သူ မပြောဘူး။ Pasian in ah hoih tai khat bek hi nong nget ci lo in ah. ချီးမွမ်းတတ်တဲ့ မိခင် ဟာနကို A phat, phat nu ahi Hannah pen. နောက်ထပ် သားသမီးငါးယောက် ဘုရားက Tanu tapa nga Topa ဒီနေ့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်တဲ့ ဘုရား Tuni in ka lawm ka gualte aw, i biak Pasian pen. ကျွန်တော်တို့ ချီးမွမ်းတတ်တဲ့အရာပေါ်မှာ I biak theihna, i phat theihna tungtawn in ah. သာ၍ ကောင်းချီးပေးသော ဘုရားဖြစ်တယ်။ Thupha hong pia Pasian hi. Amen. တစ်ခါကျရင် ဘုရားကိုလည်း မပေးချင်ဘူး။ Khat veivei Pasian zong kipia nuam lo thei. တချို့လူတွေက ကျွန်တော့်အိမ်မှာ ကျမ်းစာအုပ် လာယူတာ။ Pawlkhatte in ah ka inn ah Lai Siangtho hong la in ah. ကျွန်တော်တို့ ပြောတယ်၊ အလှူငွေ ကျွန်တော်တို့ ထည့်ခိုင်းတယ်။ Na phal zahzah khia in ci-in ah khiasak hi ung. သူ့ရဲ့ ကျမ်းစာတော့ အရမ်းလိုချင်တယ်။ Lai Siangtho bel kitangsam mahmah, deih mahmah. သူ့ရဲ့ ပိုက်ဆံအိတ်ထဲက ပိုက်ဆံ နှိပ်ဖို့ကို လက်လေး တုန်နေတာ။ Ahi zongin ah pek khat pek nih a lakkhia ding pen a khut ling hi. ရတော့ ရချင်တယ်။ Ngah nuam. ဟာနက သူရချင်တဲ့အရာ ဘုရားက ပေးတဲ့အခါမှာ ဘုရားကို ချီးမွမ်းလို့ သူ့သားလေး ဘုရားလက်ထဲမှာ တကယ်အပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကောင်းချီးသာ၍ ဖြစ်တာ။ Hannah in a ngah nop mahmah ta a ngah tak ciang Pasian min a phat tak ciangin ah Pasian in ah thupha tampi tak piak beh hi. ဒီနေ့ Tuni in ah ချစ်သောမိခင်များ Kong it nute aw. ယုံကြည်သူအားလုံး Thu-um mite aw. ဟာနက Hannah in ah သူတောင်းဆိုတဲ့အရာ ဘုရားက သားတစ်ယောက် ပေးတဲ့အရာပေါ်မှာ Pasian in ah a nget tapa a piakna tungtawn in ah ချီးမွမ်းတတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် Amah in ah Pasian bia kik phat kik theih manin ah သားသမီးငါးယောက် ထပ်ပေးတာမကဘူး Tanu tapa nga bek a pia hi la hi lo in ah သူမွေးတဲ့ သားရှမွေလက Amah i ta ahi Samuel pen တကယ်အောင်မြင်တဲ့ prophet ဖြစ်လာတယ်။ Kamsang minthang, kamsang lian mahmah khat hong suak hi. အခန်းကြီး 2 အပိုဒ်ငယ် 26 မှာ A lian 2 a neu 21 ah သူငယ်ရှမွေလသည် Naupang Samuel in ah ကြီးပွား၍ khangto in ah ထာဝရဘုရားရှေ့ Pasian mai-ah လူတို့ရှေ့၌ mite mai-ah မျက်နှာရလေ၏။ maipha ngah hi. ဘုရားရှင်တော်က တိုင်ပုံချေပါစေ။ Topa minthanna ngah ta hen. အောင်မြင်သောမိခင် ဟာန မွေးလာတဲ့ ရှမွေလက လူရှေ့ ဘုရားရှေ့မှာ မျက်နှာရတယ်။ Tua manin Hannah in ah mite mai-ah Pasian mai-ah maipha ngah hi. ဣသရေလလူမျိုးတွေက Israel minamte pen ရှမွေလကို Samuel, Samuel ဘုရားသခင်နဲ့ ရှမွေလကို အရမ်းကြောက်ရွံ့တယ်။ Amaute in ah Pasian le Samuel, kamsangpa Samuel pen kihta mahmah uh hi. သူက ကံဆင်ပါး ဖြစ်သော်ငြားလည်း Amah pen kamsangpa bek hi mah taleh နှစ်ပေါင်း 40 လုံးလုံး Amah in ah kum 40 sung ဣသရေလလူမျိုးတွေကို Israel minamte pen အေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ သူအုပ်ချုပ်နိုင်ခဲ့တယ်။ Nuamtak le daitak in ah ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ မင်္ဂလာရှိသော အောင်မြင်သောမိခင် ဟာနရဲ့ အသက်တာလေးကို ကျွန်တော်တို့ ခွန်အားယူပေးမှာ Tua ahih manin ah tuni in ah thupha tawh kidim Hannah nuntakna panin ah tenkhan sai lak ding in ah ကျွန်တော်တို့ ခွန်အားယူကြရအောင်။ I tha la ngiat ding hi hang. သူက ဆုတောင်းသောမိခင် ဖြစ်တယ်။ Amah pen thungen nu hi. လက်တွေ့လုပ်ဆောင်သောမိခင် ဖြစ်တယ်။ A sem pah lian nu hi. ဘုရားကို ချီးမွမ်းသောမိခင် ဖြစ်တယ်။ Pasian a phat nu hi. ဒီနေ့ အထူးသဖြင့် Tuni a diakdiak in ah မိခင်များ nute ယုံကြည်သူအားလုံး thu-um mi khempeuh တကယ် ဘုရားကို ကျွန်တော်တို့ ချီးမွမ်းပေးမှာ Pasian deihtakin lungsim khempeuh tawh phat tak pia ding hang a. ဟာနကဲ့သို့ Hannah bangin ah စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့သူ ဆုတောင်းသောသူ lungsim khempeuh tawh thu a ngen လက်တွေ့လုပ်ဆောင်သောသူ a sem pah lian ဘုရားကို ချီးမွမ်းတတ်သော ယုံကြည်သူများ ဖြစ်ဖို့ Pasian a phatphat i hih theih nadingin ah တစ်ယောက်စီတိုင်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ I vekpi in Topa'n thupha hong pia ta hen. လုံတမမအေး Lungdam mahmah hi leh, nakpi tak lungdam. Lungdam lua ei sia, siapa khut bengna nasia takin pia lai ni ei. Thai ngah hia guai, manphaisa hia leh. Nupite thusin a ban Kha Siangtho in a hong puak leuleu hi. Halleluiah. Nupite thusinna kong gen man lo khat om hi, ka kigin sitset Hannah thu ci-in ah. Chiat 22 ka khensuk a, Samuel masa lian 1 pan a buppi in ah, tuni in ah siapan hun tomno sun hong mansak hi. Halleluiah. Eite a ding hong pong kuak giat Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua Kha Siangtho khut pen pahtawi khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam sia. Nupite tentanna sungah, ni thum neihna sungah, tua Hannah pen gen hamtang ding ci-in ah ka ki-apna uh hi a. Ahi zong hun hong tom ahih manin ah gen man nawn lo in ah, siapa in ah ka sermon ding pen Samuel masa khatna hi, Kawlpau in sermon ding hi, kam i let diam, kam let a kul diam ci-in ah, kam let tangtang leng hoih ding hi, khat le nih in phattuampih kha ding ahih teh ci-in ah mate. Tuni in ah let hi hang, hun tomno sungin ah thu manpha mahmah hong khia, khaici hong tuh, siapa hong tuh, P3 teng i thei lai hia leh? P1na bang hi ta? Kua hi ding? Thungen nu mate, P2na practice mate. A sem Pasian sawl bangmah a sem pah lian nu i suah nading. Nambat thumna, Pasian min a phatphat. Halleluiah. I biakinn ding to ni leh Pasian min phat ziahziah khawm ni. I tawp nadingin ah worship teng kah to unla, phatna la khat hong teel unla. Tunin na nuam nawn kei a leh Topa min nak phat mahmah in. Halleluiah. Siapa hong thungen mah bangin na nuam nawn kei a leh na Pa mai-ah, Pasian mai-ah deihtakin kilui lecin Topa nang thupha hong pia ding hi. Eli kiangah pai loin Pasian kiang pai hi. Facebook sungah pai lo ding cin a, na pi na pute kiang pai masa lo ding cin a, zukham hong kisak phial zah dong dingin Topa maipha nong zonna leh Topa in kilamdangsak ding hi. Hannah, nang pen zu sawlvei kham lua teh ci hi. Reverend pan ci hi. Reverend Eli in telkhial hi. Tuni na pastor ten na Pasian maipha na zonna hangin hong telkhial na hiam? Na piakkhiatna in hong telkhial na hiam? Hai ni teh, tua bang sem nawn ken hong ci ngei hiam? Ahih kei leh Facebook khawng peuh ah na ut bangbang na post na hangin home cell khawng ah manlang tak delete, Sia Lian Bawi dan hong kici ngei hiam mate? Na pasal na cihna hi, manlang tak delete in ci khin kai ve, pawlpi nupite khat maw. Delete lo ding hing sia hong ci to ahi ve. Kei zong ding kik in ah, na delete lo hang, na delete mateng ta lo ding hi kei zong ci-in ah home cell a tha kinga mahmah hi. Tuni na nuntakna siapa na thungen, na nuntakpih theih nadingah kong ngetna hi. Amen. Hannah pen siampi Eli in ah mi haisa, zukhamsa hi. Kei zukham hi peuhmah lo hi. A nungta Pasian mai-ah ka lungta sungkhia ing ci. Halleluiah. Amen. Pasian in a sunglam en in, mite in a pualam en hi. Tunin a cian lai en Pasian ahih man na pahtawi na phat tak ciang, na piakkhiat tak ciang Topa a cian lai en in nang thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Na u neih khempeuh tawh phat in, na itna khempeuh tawh Topa maipha zong in, mi tungah kinga kei inla, na biakpa tungah kinga dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam phatna la khat sak khawm ziahziah in ah thungetna tawh khum ni maw. Ka lungdam Topa, kei nong it manin, ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. I nute hangin a lungdam ko ding hi hang. Ka lungdam. Na nu hangin a lungdamna ko in, Topa tungah hih la tungtawn. Thupate hang lungdam ko piapia, na nang kong pia Topa, ka lungdam. Ka lungdam Topa, kei nong it manin, ka lungdam lua Topa, kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang lungdam ko piapia, na nang kong pia Topa. Sankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. I Topa hopih ni, lungdam ko ding hi hang. I lungsim khempeuh tawh Topa tawh lungdam ko ding. Zingsang tungin nong lungdamsak, singvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Amen. Ka lungdam Topa, kei nong it manin, ka lungdam lua Topa, kei na thuphate hang. Lungdam kong biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le na lesanna lungmei bang hong tuam zel hang. Amen. Ka lungtang na cidam hun tamzaw hi. Na cidam hun limzaw lo tamzaw hi. Ka tuah thute tel zo lo hi. Khitui ka nul zel hang. Na gelnate a sia om ngei lo. Oh, halleluiah. Na lungdam nading Topa hong gensak den ding hi. Halleluiah, lungdam ko ing. Lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam kong biakpiakna nang kong pia Topa, ka lungdam ei Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam kong biakpiakna nang kong pia Topa. Na ngai pakin. Verse 3 ma, verse 3na i sak kik ma in ah, nute ni pate ni a kibawl tak ciangin ah, den in ah Nu It Lun in ah teci hong pang in ah, numei makainu. Pasian lo tawh nute ni pate ni i bawl tak ciang, i khitui luang in ah kikhasia in, i Topa tawh lungdamna kiko lo, kiko zo lo kha thei ding a, a diakdiak in ah nu om nawn lote. Ute naute, tuni i gen theih zel om mah bangin na lungngai sin in. Kawlgam buppi in ah July 19 ni in ah Azani ni ci in ah Pu Cha Aung San le a pawlte phawk zel hi hang. Zumkhan khempeuh ah kisuang in ah, i neu in i sangkahnate kisuang in, ahi zongin ah Pu Cha Aung San i phawk kik tak ciangin ah, khasiatna tawh kiphawk loin, dahna tawh kiphawk loin ah, ama i contribution Kawlgam a dingin a sepna a manpahte lungngai in ah angtang takin ah July 19 ni amah i phawk ni i zat mah bangin, tuni in na nu zong om nawn lo hi kha ding. Na nu nusiat laitakin ah, Topa, bang hangah nang ka nung laksak? Malaysia pan sum tampi khak nuam, mite bang Malaysia sam nuam, ahi hang amah hong pai thei lo ci-in ah, khasia in ah, giautau khawng zong ei ting lakah om kha mai kha ding hi hang. Ahi zong tuni in hih verse 3na hoihtak sa ni. Topa, nang le kei a dingin siatna khatvei zong hong bawlsak ngei lo a, nang le kei hong hokhial ngei lo, hong donkhial ngei loin, i telzawh loh khitui luanna, dahna kahnate i tuak zongin, Hannah bangin Topa mai-ah i lungsim khempeuh sungkia, lungsim khempeuh tawh biakpiakna i lui nak leh, a hoih lamin hong heisak ding a, thupha tampi hong pia in, i nu khang, i pa khang sang nang le kei khangah Topa thupha hong pia dai ding a, i nu thupha, i pa thupha ten i paipaina mun hong zui ding hi. Verse 3na khatvei sakhawm lai in ah, a sak kik tawh tua khit tak ciang i vekpi in lungdam ko in ah, i hunte a mansak ding hi hang. Na lesanna lungmei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, simzawh lo tamzaw. Lungsim takpi tawh sa in i Topa mai-ah. Ka tuah thute tel zo lo hi, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei. Na geelnate a sia om ngei kei. Lungdam nading vive. Khatvei sakhawm lai ni, verse 3. Lungzinna le lungsim khempeuh tawh Topa bia in. Lungmei bang hong tuam 2025 nute ni na zat dan hong kilamdang ta ding ahi. Hong pai kik hun ding a, Topa hong kihtasak nawn lo ding ahi. Ka tuah thute tel zo loin, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei lo. Halleluiah. A thei nai lo bek, a mu nai lo bek hi hang. Ka lungdam, halleluiah. Ka lungdam, manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam kong piakpiak, na nang kong pia Topa. I vekpi in tua Topa tawh lungdamna ko khawm ni. Na nu hangin lungdam ko in. Na nu hangin lungdam ko, a thuphate hangin lungdam ko in. Ama hehpihna, itna, thungetsaknate hangin tuni tan ciang i tangpi a tung theite hi a. I Topa hehpihna thupha nang le kei tawh hong tun theihna. I nu bil sungah kha kua a pai lawm lo ding hi a. Na nu hangin lungdam ko in. Na nu hangin lungdam ko in. Topa, lumanpha nong piak man lungdam ing ci. Ka nu gil sungah kha kua sung nong kep manin lungdam ing ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa na tungah lungdam ung. Oh, lumanpha nong pia Topa na tungah lungdam ung. Halleluiah. Halleluiah. Thungetnget nu hong pia Topa na tungah lungdam ung. Nangma thu a ngai nu nong piak man lungdam ung. Na nu hangin lungdamna ko phot in. Na nu hangin lungdam ko phot in. Topa aw, ka nu hangin lungdam ing ci. Na kam tawh huan khan in. Na kam tawh huan khan phot in. Lungdamna in hong zui ding hi. Na khasiatna omna, Topa na mawhsakna om kha hi a. Tuni khat vei Topa mah huan khan limlim in. Topa aw, ka nu hangin lungdam ing ci. Topa, ka nu hangin lungdam ing ci. Hong nusiasa hi pian le zong, na nu tawh hong khawm nawn lo na hi le zong, na nu in pasal dang hong neihsan ahih le zong, Topa, ka nu hangin lungdam ing ci thei. Cin. Amen. Halleluiah. Topa, ka hunte uh a kipat a laizang a tawptan nong zawhpih man na tuah lungdam ung. Amen. A kigen a kisa thu le late khempeuh hong bawl Pasian na maipha ka muhna uh hong hisak ta in. Amen. Leitung ka pianna ka nu ka pate uh deih bang ka nuntak zawhna hong hisak ta in. Amen. Nu khempeuhte zong ka tu ka tate in ka tangthu hong sut tak ciangin ah, tuni sermon ah ka zak mah bang nu thungenngen, nu Pasian thumang, nu Topa a phatphat ci-in ah ka tu ka tate in hong sut kik dingin ah, tangthu hoih a at nute hong hisak ngiat ta in. Amen. Nu nei nawn loin khitui naptui tawh nute ni dawn ding kihta ka om khak uh leh, 2025 nute ni ka zatna uh hangin ah, hong pai lai ding hun kumte ah nute ni ka bawlsial un, Topa nu nong piak manin lungdam ing a ci thei na tate ka suah nadingun na kammal tungtawnin mimal khat kim a thakin ah tha hong guan ta in. Amen. Tuni in ah Sia Pa ahi zongin ah, Sia Timote Piangte, Victor ahi zongin ah, Sia Hungpite nong puak manin na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Amaute hong tuh khaicite, Zomi Christian Assembly pawlpi tawh a kimemat kha, a kizom khate tungah na kammal le hoihna munah a tuh khaici suak ta hen. Amen. A zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin ah pungin palhkhia in gahkhia ta hen. Amen. Topa lungdam ung, nu khempeuhte tungah na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Amen. Hong kikhawm thei le awp deih ngah lo in ah, a sep a bawlna mun vuah om khempeuhte tungah zong na hehpihna hong kicingsak ta in. Amen. Tuni nute ni-in a biakbuk siangtho sungah biakpiakna lui dingin hong paikhawm Pasian it mahmah a ta mimal khat kimte, nu hangin lungkimin lungdamin, tua nu thupha in i sungtumna i pusuahna munah hong zui in ah, Amen. Pasian a lungdamsak, a lungkimsak, nu le pate angtanna kipahna mimal khat kim i suahkim theih nadingin ah, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho ompihna lamlahna thupha in ei teng khempeuh tungah tu le a tawntung in a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Happy Mother's Day na kici un la, ziat le vei na nung na mai-ate na kinohset vo leh. Mohawm dingte na hehpih takin hong paipak vo.